lungtang tawntung ta hen. Halleluiah. Thungetna makaihsak ngiatngiat ahi U Suan Mang tua zong lungdam mahmah hang ei, Topan zatsak semsem ta hen. Khai le guai, tuni pen bang ni a leh? Bible study e. Bible Sunday mate. Ina, tua hi a, tua thu tampi gen nawn kei ding a. Ahi zongin ah Topa in ah hong itna hong laikhak ama kammalte simkhawm in ah tha kipia khawm nuam hi hang. Halleluiah. Bang hiam cih leh, ni thupi ni deuh tak ciang a, a chairman te la tua tawmcik khat gen nuam, Bible study te la tua khat gen nuam leng, hun zang bang sermon i hih tak ciang a, ei a di om lo ciaicuai le kigen khin ngai le kilawm zel. Tangthu khong sut nuam leng mate. Ahi zongin ah Topa kammal bel gen ni ci lehang na a bei thei lo hi na, gen ding om om hi maw. Tua hi a, tuni Topa kammal i simkhop i genkhop ding mate. Ina, i kikupkhop ding Topa kammal Lai Siangtho Peter masa a lian 2, a neu 11 panin ah 17 kikal mate. Tua sung hi na, tom mahmah hi guai. Khai le, i mu kim ta hia le? Mu kim ta maw, zong lai maw, phen lai maw, Peter masa, a nung lama min ci. A lian 2, a neu 11 panin ah 17 kikal. Mu kim dekdek hang ei. I muh kim a le a kituakin a simkhawm ni le. Khat, nih, thum. Pasian sila bangin gamta un. Ka itte aw, hih leitungah gamdang mi a pempak bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh a kilehngat pumpi deihnate na kikham un. Gentile mite in note mihoih lo hi ci-in hong gensia nuamin, mawhna hong zon ciangin note hoihna bekbek mu-in, Pasian a hong pai ni ciangin a phat theih nadingun amaute lakah na gamtatna uh hoihsak tawntung un. Topa hangin leitung ukna a na neite thu na mang un. Kumpipa thu ahi a, a gamtatsiate gimpia in, a gamtat hoihte a pahtawi dingin kumpipa in a sawl thuneite khempeuh thu ahi zongin na mang un. Bang hang hiam cih leh thu thei loin a mot paupau mihaite na gamtat hoihna un a daihsak ding tasian deihna ahi hi. Sila hi lo mi bangin gamta unla, ahi zongin gitloh gamtat nadingin na suahtakna uh zang loin Pasian sila bangin na gamta zaw un. Mi khempeuh zahtak bawlin thuppih mite na it unla, Pasian zahtak bawlin kumpipa zong na zahtak un. I sim Topa kammal in ah tunin eite khatvei i Topa hong hopihna hi ngiat ta hen. Khai le lungdam hi hang. Hih i simna Topa kammal sungah 11 panin ah 17 kikal bek hi a, tuate sung panin ah Lai Siangtho Topa kammal a dangah a gennate zong kong la khawm a, i nawh gen toh phial a, ahih leh zong a diakin ah cell leader te na zong Lai Siangtho munte i ciapteh ding zong kong deihsak a mate. I cell group te khawng ah zong kikum khawm liliai in ah, tu khawm liliai in ah, i holim khop theih nadingin ah Lai Siangtho Topa kammal zong hih sungah ahi lo zong tampi mah hong la kha ka hih manin ah tuate zong na ciamteh un cih hong gen nuam ing. 11na i et tak ciangin ah, ka itte aw, hih leitungah gamdang mi a pempak bangin kingaihsun unla, na kha nuntakna uh tawh a kilehngat pumpi deihnate na kikham un ci. Bang ci a leh, a pempak bangin a kingaihsun ding tomvei sung bek hi ci-in ah ngaihsun ding hang a, tuate sungah na kha nuntakna uh tawh a kilehngat ci ahih takteh, Pasian deihna tawh a kilehngat thu khempeuh mah pen bang ci ding, pumpi deihnate na kikham un ci ngiat ahi ve. Kikham un cih tak ciangin ah ei mahmah hong sawl hi. Gentehna in ah na pumpi deihna pen Pasian deihna tawh a kituak nang i deihna ahih leh lah hoih sem ven ci-in ah, Ahi zongin Pasian deihna tawh a kituak het lo, kampau nopna, gamtat nopna, sep nopna, hoih na sak thu khawng a om a leh tua pen na zuih loh ding, na kikham ding thupi mahmah hi ci-in ah Topa kammal ah in mu thei hi hang. A diakin ah a khangto gamte lakah mate, nupa kikal bang ahih leh kilem lo pipi in na kiten uh sangin ah kikhensuk ziau unla, no i omdan tek, na suahtak dan tekin om lel un mate, cih khawng ahi zongin tampi om ahi ve. Numei khat in ah suakta lopi in ah amah a gil sungah nau om laitak pen, tua bangin a om sangin ah kumpi in zong phal lel ahih takteh lakhia ziau leh cih khawng ahi zongin ah leitung deihna pen tampi, hih leitung gamah ci mai ni ei, pemta bangin kingaihsun un, tomvei sung bek hi ci-in ah hong gennate sungah mihing deihna khan cihtakin ah khang mahmah ahi ve. Nung sungin ah a kibuai mahmah America sandah khawng a kipia ziahziah, lungphona khawng, thu um mite la lungphona nei, biakna a nei lo ahih kei leh thu um lo mite na zong lungphona nei, a thu um mite sang a thu um lo mite bang, a lungpho mite pen, a deih lohna uh tua ci, tua ci ci lungpho mite pen bang tam zen ahi ve. Tua pen bang, kumpi budget teng pen numeite gil sunga om nau pen lakkhiatna in zat nawn loh dinga, thukhen uliante in ah laibawl in ah suaikaihna nei ding mate. Hi in ah, hih kumpi budget khempeuh pen tua nau phiatna in ah zang nawn lo ding cih geelna neih uh takteh Pasian deihna tawh a kituak lo tampi, mipil misiam ulian tampi omna, mihau tampi omna, a pil tampi omna gamah a tamzaw mite in ah bangci lungpho zen uh hiam cih leh, hih pen numei khat i mate, in ah a suahtakna a kikham suak ahih manin ah ka deih kei uh hi, kham ding hi lo hi, ci ngiat a lungpho mawk uh ahi ve. Tua leh thu um mite tua bang gam, tua bang dinmun ah tung lehang ei bangci bangin nungta ding hiam? Pasian deihna tawh a kituak kei leh kumpite in ahi zongin ah, leitungah mipil misiam ulian thuneite in bangbang a vaihawm phial zonga, min hoih a sa phial zonga, Topa deihna tawh a kituak kei a leh i nial ding nakpitakin a thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i Khristian nuntakna ah nang deihna sangin Pasian deihna na zuih ding, a thupi na koih zawk ding pen nambat khat ah i ngaihsut ding thupi hi. Amen. Galatia lian 5 a neu 16 pan 17 en ni. A ciamteh nuamte nong ciamteh unla, note kiangah ka hong gen thu in, Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh ut bangin gamta kei un. Bangin a gamta ding ci? Kha Siangtho sawlna bangin a gamta ding hang a, ahi zongin na pumpi uh deihna utna bangin a gamta kei un. Hih pen sawlna thupiakna hi ngiat hi. 17na ah, bang hang hiam cih leh ei pumpi ut bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh na kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin, hih nihte gel a kilangpang ni lo na hi a, note ut bangin a gamta thei lo na hi uh hi, ci hi. Hih teng sungah tua 11na Lai Siangtho Topa kammal in ah hong dawnsakna kimu thei hi. Na pumpi uh deihna kikham ding, na pumpi uh deihna bangin gamta lo ding. Thu um mite pen bang dan in ah gamta ding ci? Kha Siangtho deihna bangin gamta ding. Halleluiah. Mi khat in ah hong ko a leh pai phei ding, hangsan lel dingin va dawngsuk gawp lel ding. Ei lam pan a tua pen bang ci? Gualzawhna kisa thei. Ahi zongin Kha Siangtho in bang ci? Thuak in. Halleluiah. Amen. Kiniamkhiat ding, it ding hong hilh ahi ve. Ahi hangah ei i cisan ahih leh bel khatvei hong kibet a leh khatvei bek nuam hang a, Jesu in bel khat a langkhat hong kibet leh langkhat zong dawh in ci mawk. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho deihna hi mawk hi. Maw, ei a pen ei hong it teng it luailuai, pawl buai luailuai. Ei ngopih ngei lo teng pen awlmawh lo, thusim lo mate. Kitua ci koih mai ahi ve. Kha Siangtho deihna bangin gamta un ci ahih manin ah, nisimin na pumpi deihna na sihsak kul hi. Maw, i kampauna, i gamtatna, i sumzonna nangawn ah zong Kha Siangtho deihna dan a zong ding. Halleluiah. Ken sum ngah leng phalel ci-a mi khitui luan nading khawnga sum zong lo ding, mi siat nading khawnga ei sum ngah nading leltaka mi siat nading, mi tanu tapate mate a lamkhialh nadinga sipuai hi zong lo ding. Sum i zon le zong siangtho taka Pasian deihna tawh kituaka zong ding. Praise the Lord. Tua hileh sau gen nawn kei ni inah, tua tawh kisai siangtho maw, siangtho lo maw, Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo cih pen nak tel mahmah ding hi teh. Naupang om nawn lo hiang. I thupna sungah zong naupang tam nawn lo hanga a khangam vive hiang. Tua ahih maninah i nasepna, i kampauna, i gamtatna koi mun koi munah om ta le hanginah Topa deihna tawh a kituak a kilawm inah i gamtat ding pen a hanciam dingte hi hang. Amen. Praise the Lord. Tua ahih maninah tua dinginah thang pia nuam ing. Tuhun takteh innkuan sung nupa kikal kizopna khawngah na pasal hong hansansan, hong phunsansan ahih leh taisan ziau lel ve cih khawng mite lakah tam mahmah hi ei, ute naute. Lai Siangtho in ahih leh bel thu um lo pasal a neite nangawn in ah zong a gamtat hoihna hangin a pasal kikhelsak zo ding ci ngiat mawk ahi ve. Tuate cianga kiniamkhiat nading mun tiah kiniamkhiat a Topa in ah hong piakna pasal zong na zahtak inla, tua ciang pasalte na zong i zite pen sila ding banga Topa in hong piak hi loin i it dinga hong piak hi ngiat hi. Numeite pen it ding ci ngiat mawk ahi ve. Pasalte pen bangci zahtak ding ci. Tua ding hi mawk hi ang hi. Nung inah nupite thusinna mate, bangci le nupite in numeite pen a huh ding i mawk ahi ve. Mate, hi inah tua pen kha khat sung bek mang lo ding, kha nih sung bek mang lo ding, kha thum sung bek mang lo ding. Halleluiah. I khom suak ding hi mawk ahi ve. Na pasal sang na pil zawk leh na pilna tawh a huh hi inla, sum zong thei zaw na hih leh na pasal neu muh nading hi lo a, na pasal na sum zon theihna tawh na huh ding hi ci lo hia? Amen ci sin uat un. No siamah no ngilh tak cianga amen ci kei pang ina, a tu bang khawng cia thei lo kineih sawm. Tua ahih maninah i Khristian innkuan, i sumzonna, i mimal nuntakna koi mun koi munah om ta lehang Topa deihna tawh a kituak ding a hanciam dingte hi hang. Kicing khin kei hang, hanciam ding hanga hong huh dingin hong kipiak Kha Siangtho in eite hong huh ding hi. Praise the Lord. 11na zo hang ei. 12na ah Gentile mite note mihoih lo hi ci-in a hong gensia nuamin mawhna hong zon ciangin note hoihna bekbek mu-in Pasian a hong pai ni ciangin a phat theih nadingun amaute lakah na gamtatna uh hoihsak tawntung un. Hoihsak tawntung un. Titus a lian 2 a neu 8. Mite mawhmat theih loh ding kam hoihte na zang un. Na zangin, tua hileh i langte in hong gensiat theih nading mu loin a mai uh zum lel ding hi. Thessalonika masa a lian 4 a neu 11 pan 12. Tuma kong gensa uh mah bangin kamtam nuam se loin hoihtakin om hithiatna, no tawh a kisai thu bek ngaihsutna, ciamteh ni maw tua? Bangci? No tawh a kisai thu bek ngaihsutna, na vengte thu khawng tawh buai lo ding cihna hi pah hi. Le note nuntak nading, na nasep nading uh hanciamin nei un. Amen. 12na, tua bangin gamta leucin thu um lo mite note hong zahtak ding uh a, mite neihsa na duhgawh kei ding uh hi. Hih tengah i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, khatna ah kam hoihte zang ding ci mawk ahi ve. Maw, hi in ah thupi thupi lo, a diakin ah Malaysia bangah pau dang tuamtuam i theih man bang thei masa hi a leh, kikona a hoih lo tuamtuam thei ve maw. Ahi na, hi in tua a hoih lo a cik zel huai deuhte gen kei ni in ah, khat bang a pupa tung pana sawhai ci za masa i tak cianga, mate, amah zong good morning a cihna hong sa hi tam, ahih kei leh a hopihna sa hi tam, a pupa zingsang tak cianga nasem a kuan amah tung masa, a pu a tun tak ciang a boss pa tun sima, boss saw hai, saw hai ci dan ahi ve. Nasep kitho pah lian cin maw. Ena. A tua lo a tampi, a kilawm lo, a cik zet bangci dih a kilawm het lo a, a thanghuai kampauna tampi om ahi ve. Tua bangte khong zong ei i thukpih mite bek hi lo a, i thukpih loh mite lak nangawnah i mawk zat loh ding, i paukhiat zanzan loh ding mate. Ena. Nunglam inah khangno hun khatah ka gen bangah le, Peter in bel Topa Jesu a kimat lai-a bangci, kei pen ama pawl hi keng ci. Aina, hina, a yang a meihawipih mite na bangci, nang pen ama pawl hi mah niteh, na kampau dan, na gamtat dan, na om dan uh kisun ci ngiat ahi ve. A man hi keng ci, a dangten hi mah teh ci teitei ahi ve. Ei pawl in bangci, kei maw thu um mi khat ing ci, a yang mi nung um lo. Hi mah ing ci, mi nung um lo. Hi mah ing ci, mi nung um lo. Jesu tawh a kikhawlkhawlte maw, hi keng a cih nangawn hi mah teh kici. Halleluiah. Topa in hopih ta hen. Tua hi inah i kampauna, i gamtatna, i hihna bangkimah Jesu lim le mel sun dinga i kampau i gamtat cihte na bangci, Pasian hoihna mu ding, Pasian min a phat theih nading uh hi ci mawk ahi ve. Tua ciang thu um mite i nuntakna pen manpha cihtaka manpha hi zen hi ve. Sum na neih loh hanga manpha, na kam manpha lai. Amen. Na nuntakna gamtat zia manpha lai. Ei bel sum khawng nei le hangin a hau a manpha deuhdeuh khawng kisa e. Pilna khawng nei le hangin a manpha, amah pen a tam man deuh ding dan khata tuat hi ve. I vekpi a Jesu sisan tawh hong kileina a kibang kim. Halleluiah. Amah pen a tun sang deuh in amah tam man deuh ci zong om tuan lo. Amah pen a tun tom deuh in tawm man deuh ci zong om tuan lo. I vek a kibang. Tua ahih manin i vekpi in i nuntakna pen Jesu tawh a kisun dingin hanciam ding hi hang. Kampauna, gamtatna cihte nakpi takin i kidop theih ding. Tua mah bangin kong gensa man kam tam nuam se lo mahmah ci teitei mate, Thessalonika sung mah zong om hithiatna hi mawk ahi ve. Ei bel lawmte nih khawng thu na kikum ding in en za kiau kha. A la tel tak lo. Om hithiat ci dah pai phei. Denga na gen uh pen bang e. Ai ya, ai ya. Ai kha ya guai. I kha keng na ci uh le bel a dik mahmah, i kha niu cina hoih mahmah di ahi ve. Praise the Lord. Hong lungdam piang. Amen. Tuate cianga om hithiat thei lo va pai. Tua cih maw cih, tua mah om hamtang nuam hi. Tuate lak panin i kikep theih ding hi pah hi maw. Hi in tua hi leh tua ban gamta leu cin thu um lo mite note hong zahtak ding uh a cih khawng ahi ve. Na innsung khawngah maw, na pasal piangthak nai lo genteh nai na, nupa thu mah tawh genteh mai. Ahih kei leh na zi piangthak nai lo. Ahi hanga bang hanga hong ki-um zo lo zel hiam cih leh nang pen biakinn ah le inn ah kibang peuhmah lo e. Biakinn ah bel dik lua e. Ai na. Ai na. Ai biakinn ciangah i dik theih zong a thupi lua ahi ve. Thupi lua. I dik loh sang, i gil loh sang, mi khe khawng i tuattuatsak kak sang. Lawmte kha bok sin um a cih dan a mate. Lamkhawm, lamkhawm in ah, zan a, a um gui cia ia, a um cia ia, ama uan sungpa vengpa kiangah a gah pen kilawhsak ahi cia, na kheh lo mahmah cia hi ve. Um khat tawh piahtana nei. A vengpa tawh a lamkhawm piahtana suak kik, a lamkhawm a gei-a pen kua hiam cih a et lian a leh bang ci ei ta. A vengpa a um piahtana pa cih thei mawk ahih cianga pai phen khawng ek ci se hi. Kha bok sing ci tua maw. Hi na, hih tengah en le hang i nuntakna maw. Ei, tua bang kihi nuam gige thei hi. Innsung khawngah zong e. Mi thu teng khawng gen, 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 gen hih tak cianga na pasal pen a kikhel ding thu na ngen ngiat ha, aman um zo lo photphot ahi ve. Na zi pen a kikhel ding mate thu na ngetsak hanga aman hong eng hiau lo. Bang hanga hong eng lo. Ei pen inn i tun tak cianga maw, Pasian thu tawh buai zo nawn loin mi thu teng tawh buai i tak cianga i sanggamte, i nu i paten hong um zo lo ahi ve. Maw, tua ahih manin ah hi nakpi takin i kingaihsut ding thupi hi. Biakinn hong tung kei lecin bel tua bangte pawl thuak lah mahmah kha, huai kha mah ding hi. Nungtunna na kikhel theih, biakinn sungah na hoih ciang zong thupi hi. Ahi zongin biakinn ciang bekah beisak loin biakinn ah i lak khempeuh, mate, biakinn ah i top khempeuh, biakinn ah khaici a kituh khempeuh pen inn sung khua gahsak lilian hi. Amen. Tua dingin a kideihsak hi hang. Bang hiam cih leh, a Khristian thu um mite pen a khangto dingte hi hang. Maw, tan lang bekbek a om dingte hi lo hang a, tan khat, tan nih, tan thum, tan li, tan nga, a kah toto tan 10 gong thu, i vekpi a bata sung a gong thu a ngah dingte hi mawk hi ve. Tua dingin hanciam ni ci-in ah thang pia nuam ing. Timote masa a lian 6 a neu 1-na ah, kuamah in Pasian min le i thuhilhnate hong gensiatsak loh nadingin sila khempeuh in a tote uh zahtak bawl ta uh hen. Amen. Bangci, Pasian min le nang pen na nasepna khawngah na gamtat a hoih loh takteh, thu khawng na man loh takteh, hih thu um mi a kici Khristiante mahmah pen thu gen hak ve aw. Mate, zu na dawndawn leh nang pen bang hang kimu ding? Khatvei paci sia khat om ci. Tua pa in ah ei thu um mite khat in ah, ka Topa Jesu uh lim nang i ngaihsut theih dan hong suaisak in, a cih leh amah zong suai, kha khat hong ngak in ci. Kha khat khit tak ciangah a va pai leh inn lam bang hi leh puan pen a ngawng a kuahsak hi ci mawk ahi ve. Zuthawi tawlsak hi ci. Zatepsak kawm lai hi ci ahi ve, a hoi dingding. Lawmpa na khel uh a bang dia. Ka Pasian uh lim hong suaisak ka ci, bang hangin hong dan suaisak na hiam a ci a leh, no a thu um mite hi ci na hih ciang uh a, ken hong hi dan ding mah sa ing ci, ci mawk ci ahi ve. Tua ahih manin i nasepna khawng, i gamtatna, i kampauna khawngah na gamtat dandan pen mite in Jesu a mu ding hi. Na kampau dandan. Amen. Tua ahih manin ah i nasepna boss te nasem bekin kingaihsun kei ni. Lai Siangtho in hong ci mah bangin i tote na i sep tak ciang bangci, Pasian nasem bangin kingaihsun ding ci. Na muk na kam kem inla, na nek na dawn kem inla, halleluiah, na ukdan na omdante na kikep ding pen nakpi takin thupi hi ci-in ah gen nuam ing. Nih zo ta. 13na, Topa hangin leitung a uk aana nei thu, aana nei thu, aana neite thu na mang un. Kumpipa thu ahi a, a gamtat siate gimpia in, a gamtat hoihte a pahtawi dingin kumpipa in a sawl thuneite khempeuh thu ahi zongin na mang un ci maw. 14na ciang tua ciang simkhawm vet ni ah. Hih tengah Roma lian 13 a neu 1 panin ah 7 kikal en le hangin ah, a kuamah peuh in hong ukte thu na mang ciat un. Bang hang hiam cih leh Pasian thukimpihna om loin, Pasian thukimpih lohpi in ah kuamah in ah ukna thu nei lo hi. Ukna thu nei i cih mite pen Pasian koih mite ahi hi ci. A nuai-ah na simsuk le uh cin ah 7na ciangah kiciantakin ah hong na hilh hi maw. Kiciantakin ah hong hilh hi. Hi in a tawpna hong gen, hong sim ning in ah 7na ah, tua ahih manin phiahsiang piak dingte tungah pia in, mangmu piak dingte tungah pia in, zahtak dingte zahtak bawl in, pahtawi dingte pahtawi un ci. Halleluiah. Khai leh hih teng sungah bang ci a leh hong uk kumpite thu, a kumpite bek in ah, kumpite in ah, amau khut nuai-ah a zat uh mate, hi in ah, amau nuai-ah nasemte thu zong na mang ding uh hi ci ahi ve maw. Hi in tua thu mang ding, thu man ding hong na hilh hi. A diakin ah thu um mite in maw, thu mang un ci ngiat ahi ve. Thu man pen baih i sak het lo hi mawk hi. I tate in zong ei thu man ding haksa sa ahi na. Ei zong khat le khat thu i kiman ding haksa sa. Tuni bang amen ci ke. Deng ciah i utdan a gamta mai thei. Thu man ding haksa sa te hi ve ahi na. Nui ke, na lu bang hi ci ngaungau. Thupi lua. Ahi zongin ah a pualamah thu i mansuak ding thupi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Hong uk kumpite thu na mang un, amaute zong Pasian i phalna mah tawh 100% a ngah thei bek uh hi mate. Tua manin ah kumpi cih khawng, thuneihna cih khawng, ulian i cih khawng pen Topan koih kei leh amau zong ngah khuan a nei lo hi mawk ahi ve. Tuate ciangah tuate thu na mang un ci. Ahi zong a mai-ah i ngaihsut dingah Topa kammal tawh a masa in i gen pen maw, a kituak lo gam ukna thuneihna a cihte pen i zuih ziauziau lo ding thupi maw, tua tengah i pilvan mahmah ding thupi in ci. Tua hi in ah tua lo peuhmah Pasian deihna tawh kilehngat ahi lo thute ah thu i man mahmah ding mate. Gentehna in ah, Hi in, zatep kei in. Nung in ah ka muh khat pen hih, datsi sai ah zatep lo ding, kicin khat pa pen kineisak pian lel e ci a zatep teitei e, kiphasak e ci a, tua bang ci dia ci in ah, a nasemte nih pai vingveng in ah, tua, mei kat tak ciah kikap gop pen deihtak kap gop ahi ve. Hi in, thu mang lo e tak ciah kikap e. Ahi na, guta ken ci, Pasian zong ci, kumpite zong ci, na guk leng kiman ding. Ahi ciah nang kiman dih pah na hi ve. Ahi na, ci khawng a kipan tampi ci mai ni ei. Kumpi hong uk, kumpite thuneihna. Gentehna in ah, 2D, 3D, 4D, 6D, a khuan sawng lo a tampi online khawng pan a sum ngah theih nading tuamtuam om ahi ve maw. Hi in ah, tuate bang i mite a kimat uh tak ciah bang cia leh, pawlkhat pen a phone sungah man a kep nangawn uh kiman ahi ve. Tua ciang phone sungah limhoih lo tuamtuam kepna hong khawng a kiman ahi ve. Tuate khempeuh nangawn ah zong hi in ah, thu um mi i hih manin ah thu i man theih ding, dengah i gen, i sumzon, i paizonna, i gamtatna, i nuntakna ah, mate, hi in ah, Pasian deihna tawh a kituak ding cih pen kumpite tungah zong aman ama deihna a na guan thu tampi om ahih manin ah thu mang thei un cih thu hong na hilh ahi hi. Halleluiah. Ei bel, hi in ah, ei deih dan taka kinungta nuam mahmah in i Pasian cih thadah hih i gei-a om i makaite nangawn thu i man ding haksa sa mahmah thei hi ve maw. Tua ahih manin ah hih pen thu um mite in ah i hanciam ding hong hilh ahih manin ah a tomin ah tua teng kigen nuam hang, sausak nawn kei ning. Bang hang hiam cih leh ci, 15na ah, thu thei loin a mot pahpah mihaite, bang ci, a mot pahpah mihaite na gamtat hoihna un a daihsak ding Pasian deihna ahi hi ci. Thu thei lo a a mot pahpah mite pen paupih na ci na, kuppih na ci na, ci peuhmah lo ahi ve. Bang tawh, bang tawh a gamtatna uh hoihsak ding, bang tawh a gamtat hoih lohnate uh daisak ding ci hiam cih leh, nang i gamtat hoihna tawh amaute i hoih lohna daihsak zawh ding ci mawk hi. Amen. A paupau nuam mi khat pen na gamtatna tawh lak ding. Halleluiah. A paupau, a mot pahpau khat kiangah va pai a nang amah sang na kamtam nuam zawh tak ciangah buaina a piang ahi ve. Mate, innsung khawngah a paupau khat om tak ciang khat dai ziau leng lem ahi ve. Tua hi lo in ah i kidem nop tak ciangah nang zong a pau na hih leh kei zong pau thei lua, ken nang kam nei na hih leh ken zong kam nei lua ing, cih dan khawng hong om tak ciangah kitotna piang ahi ve. Maw, hi in ah, nang bek a pau thei kisa maw, nang bek a gen thei kisa maw. Mate, hi in, tua ciang kong ngaih ngaih tun bel ken hong dawng kik lian ding ci dan nam. Na lungsim ah na koih leh tu mahmah in kikhel ta un. Halleluiah. Tua pen Pasian in ah na deih het lo ahi ve. Paupih lo ding. Ahi hang i gamtatna tawh lak zia ding. Halleluiah. Tua ding pen nakpi takin ah thupi hi. Hi in hanciam khawm ni. 16na, sila ahi lo mi bangin gamta unla, ahi zongin gitloh gamtat nadingin na suahtakna uh zang loin Pasian sila bangin na gamta zaw un. 17na hong simsuak ning. Mi khempeuh zahtak bawlin thu uppih mite na it unla, Pasian zahtak bawlin kumpipa zong na zahtak un. Halleluiah. Hihte 16na bang ci, sila ahi lo mi bangin gamta un hong cih pen Jesu hangin a suakta na hih manin ah, kei pen mimawh hi ing, kei pen mikhial hi ing, kei pen bangmah lo hi ing, kei pen hamsiatna thuak hi ing, ci-a na kihen ding hong deih lo ahi ve. Amen. Tua mun pana a suakta khinta. Mate, mawhna sila, thukham sila na hihna panin Jesu hangin a suakta khinta na hih manin ah a suakta bangin ah om in ci ahi ve. Halleluiah. Tuate cianga Pasian thu khawng i gen tak cianga amen khawng na pia ding, khawng na maitai ding, zong na zuih sawm pah ding. Halleluiah. Ei pen a suaktate hi hang. Halleluiah. Ahi zongin ah ci bang ci, na suahtak nading uh pen gitlohna in zang kei un ci. Aw, kei pen a ka hoih lopi mah Jesu in hong ngumkhia hi a, kei a suakta ta hi ing. Ka hoihna kihel hi lo a, i vekpi hi tel maw? Ka hoih man hi lo a hong itna hanga ka up mana ama hehpihna hanga hotkhiatna ngah hi ing. Za ka tep zongin ah phamawh kei ci peuhmah ken. Tuate gamta lo ding ci hi. Amen. Mawhna sila sungah, mawhna hencipna sungah ut bangin, bangci dih a kihencip nawn loh ding. A suakta mi in i om ding hi a, ahi zong bangci a leh Pasian sila bangin ah na gamta ding uh hi ci. Praise the Lord. Tuate cianga ka za ka tep hang hell gamtat nai lopi. Zu ka dawn hang, beer ka dawn hang, mate, hell gamtat nai lopi ci lo ding hi hang. Pasian in ah eite pen ama adingin limhoih limpha ahi dingin hong deih a, khuavak a puak dingin hong deih hi. Tua ahih manin ah hih Topa kammal sungah Pasian sila bangin ah bang ci a leh na gamta zaw un ci hi. Praise the Lord. Tua in, ngaih kei si. Halleluiah. Galatia lian 5 neu 13na ah, sanggamte aw, note ahih leh a suakta mi ahi dingin Pasian in a hong sap ahi hi. Ei pen bangci, a suakta mi khanna ciamteh, in ciamteh kidawm ci dan a mate. Ina, ahi zongin tua suahtakna pen na pumpi uh ut bangbangin gamtat theih nadingin paulam zonna in nei kei unla, itna tawh khat le khat kikhualna in zang zaw un ci. Halleluiah. Na pumpi uh ut bangbanga gamtat nadinga paulam zonna zang lo ding ci. Tuma in ah a mai-ah hong gen ing. Jesu hangin kei a suakta ka hoihna hang hi lo, hong hehpihna hang, ka upna hang bekin kei midikin hong kisa hi lua hi. Man hi. Na hihna taktak hi. Ahi zongin ah tua pen paulam zonna in nei-in ut bangin gamtat ding Topa in hong deih lo hi. Amen. Tua ahih manin na sahdah cihte, na zu cihte, mate, i mi gen siatsiatna khawng e, i ut bangin i gamtat ziauziauna khawng e, mate, hi na, ei zi lo, ei pasal lo khawng i zawlmitna khawng e, amaute khawng tawh vakpak ding, tua cipak ding, pak saisai ding cih khawng e, a tuamtuam ngaihsutna hoih lote, a nin Topa deihna tawh kituak lote i paikhiat ding thupi hi. Tua bang gamtat nading khawng i lungsim lam om tak ciangin hehpihna hang a, hotkhiatna hang a hi veng. Hih bangin i gamtat hangin bangci se dia ci lo ding hi hang. Tua in Topa min daisak a, Topa lungtang na sak ahi. Tua ahih manin ah thu um mite in, thu um mite in i Pa lungtang na sak loin lungdamsak ni. Halleluiah. Ta neite kiang a tamzaw in Topa thupha tawh cell group bang i pai kawikawi takte mun khempeuh ah nupi thum ahih leh ta bang, naupangte bang sagih ci hang e. Thupha i san dan. I tate in thu neu cik khat i cih tak ciang hong mang kei leh kua he? Hong gol semsem, thu mang lo semsem, kua lungtang na, nu le pa mah i lungtang nai lo hia? Tua mah bangin eite mahmah in zong i Pa thu mang ni. Amen. A tapa khat neihsun hong piak, hong piapa i Pa Pasian deihna in ah nungta in, ama dingin limhoih limpha khuavak a tan, khuavak a puakte suak zawh ding hanciam ni. Halleluiah. Praise the Lord, nuam taktak ei. Ahi zongin Sawltak a lian 5 neu 29na ah Peter le sawltak dangte in hih tengah bang ci? Pasian zahtak bawl in cihna, mate, kumpipa zong na zahtak in a cihna sungah sawltakte in ah, ahi zongin Peter le sawltak dangte in mite thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi. Bang ci? Mite thu sangin Pasian thu ka mang zaw ding uh hi ci. Halleluiah. Pasian thu mang zaw ding ci vo. Kei deihna sangin Pasian deihna zui zaw ding. Kei thu sangin Pasian thu mang zaw ding. Pasian thu tawh a kilehngat mite thugente sangin Pasian deihna bangin gamta zaw ding. Halleluiah. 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 Tua bang thute khawng maw, nang le nang mahmah na kam tawh pulak o. Amen. Mi na gensiat mah pulak pak lecin maw, pulak pak lecin, ei, kilawm kei ve ci kha ding na hi ve. Praise the Lord. Zanate mah ah Pasian deihna bang gamta zaw ding, lut dekdek, ei, na zu thawl bang pai. Kam gen sawm lua, ei zong i cisa lawp lua. Pai pen, tua nu pen e hoih lua. Halleluiah. Pasian deihna bang gamta zaw ding ciate, na ngutna bel na sungah kinuainuai, kinuai zan lel ding ahi ve. Halleluiah. Mate lian 10 neu 28, pumpi a thah khit ciangin kha a that thei lo, kha a that thei lote na kihta kei un. Pumpi a thah khit tak ciangin a kha a that thei lote na kihta kei un. Khatna ciamteh ni, thupi mahmah hi. Hell khuk sungah pumpi le kha a nihin a susia thei pa na kihta zaw un. Kua genna le? Pasian bek mah kihta zaw un ci hi. Pumpi a that thei, Satan zong kihta kei un a ci ahi ve. Aman kha that thei lo hi ci. Tua na cianga hi na, i vak ding khawng tak cianga tua tengah sikha tam deuh in, ihmu leng tua ci-in, tua ci-in, tua ci-in, i nu i pa i pite tung pana i luah suksuk mate, Pasian thu tawh kilehngat thu peuhmah pen kihta lo ngiat ding na hi ve. Ka mangsia in ah an zong ne zo keng, bang ci ding hiam? Pawlkhat bang a mangkhia ding a zawnzawn ahi ve. Kei mangkhia hi lo. Na lau a le thu ngen pah ve. Na lunghimawh le Topa tung kiap pah ve, dal pah ve a ci ka hi ve. I mang sung pan Topa in hopih bang hopih thei lo. Hopih thei lua. A lauhuai ahih leh kiap pah ding e. Thu ngen pah ding e. Thusia khat hong tun in Topa in hopih a hong dal zong hi thei kha ve. Ahi na. Tua ahih manin ah i pumpi a thah khit tak ciang kha that thei lo. Kha ninte lau lo ding hiam? Praise the Lord. Amen. Dawi sikha thu ci leng kei pen ka neu a kipan a uk ngiat hi na. Ka veng uh ah ka pi sangah kum tam zaw khat om in, tangthu gen siam ngiat. Amah pen pek khat pek nih, inn khawng kihawh tak ciang uliante nong pete ko khol ciamciam in, amah khiatna tuibuk lei na ding cin va pai in tangthu ngai den. Sikha thu, gulsam nei thu, a tuamtuam hausapi hauna tuamtuam a gen cih tang gen ahi ve. Thavak cia kipan, luleng cia kipan mate. I ngaih laitak a la zak nop, i innte la, i sualte va ngai cia a kawm pan a hong kidawt vat ding khawng ci le va kitai zalzal ahi. Tua nangawn in ah i thup khit takteh eite hong laulausak thei lai hi ei. I mang sung khawngah ahih kei leh i gamtatna khawngah a tuamtuamah hong kihencip thei lai hi ei. Tuate peuhmah lau in nei kei o. Halleluiah. Halleluiah. Sia Pau le Mung in ah uivom khat ka mangin hong pai in ka khe hong pet. Let ci mawk ahi ve. Ei bang hi leng, ei bang a ci tam. Nupi thungente kiangah ka gen leh amau a ciah ta. Kituak lian, oi sia antang ding ci mawk. Antang lo e, ciah mengmeng un la, inn ah an nuan. Kei thu ngen ding ci pai. Amen aw Topa, nong mangmansak lamdang lua, nong piak ding thupha ci. Lungdam ka koh leh ka san ngei lo, ka ngah leh ngei lo thupha sang ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin huih lak kha nin i cihte a tuamtuamte lau kei ni. Natna sanna ute naute. A diakin ah inn lamah bang bum cih khawng a tuamtuam tam mahmah hi. Dam nuam lua i hih manin Pasian deihna tawh kituak lo aisante kiangah kipai a, milim biate kiangah kipai a, a Pasian mah kikunin dam nuamin kiom hi. Na pumpi a sih khit ciangin na kha hell sungah hong koih thei pa kihta zaw inla, na pumpi a sih khit tak ciangin na kha bangmah ci thei lo, tua dawimangpa kha nin Satan i cih pen kihta kei in. Halleluiah. Halleluiah. Hih lei pumpi pen kum 70 kum tam liang hang. I ciadam le kum 80 kum 90 hi. Ute naute, ahi zongin i kha nuntakna pen a tawntung a ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin kihta lo ding hi hang. Tomvei sung na nuntak nadingin, tomvei sungah lel ding khawngin Pasian deih lo aisante kiang khawng zuanin, Pasian deih lo dawi ai nasemte kiang khawng zuanin, milim biate kiangah thu um mite pen a zuan dingte hi lo hi hang. Amen. Bang hang hiam? Kha nin i cih in pumpi susia thei mah hi. Dawimangpa'n pumpi susia thei ci mah hi. Ahi zong na kha susia thei lo ci hi. Sisan tawh leisa i kha tawntung nuntakna pai dingte hi a, dawimangpa'n tua susia zo lo hi. Amen. I vekpi in tua Topa min pahtawi ziahziah ni. Khut bengin awng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Wow. Halleluiah. I zak Pasian kammalte manpha mahmah ina mate, cik mahmah ina i nuntakpih ding kisam hi mate. Ina tua Pasian kammal i zakna mah bang ina tuni tu zingsang ina Pasian in i nuntaknate i hute kawm lai ina mate, ama min siangthote phat thei ding hai munah ei teng cidam tak maitai takin a biakinn siangtho kha tua Topa tawh lungdamna ko hang. Ina i omna mun pan ina mate, tu zingsang mahmah in zong i nuntakna tu mah mahmah inah mate, ei ci le sa deihna, i maizumna, i launa mate, kuan bang cih ding hiam cih i ngaihsutnate sanginah i Pasian deihna liansak zaw ni hang. Amen. Tua ahih manin khatvei lungsim i ngaihsutnate khempeuh Pasian mai gawmkhawm inah, a sang pen munah Jesu nangmah kong koih uh hi, nangmah kong liansak uh hi, kong pahtawi uh hi cinah i ngaihsutnate, i lungsim i khate Pasian mai gawmkhawm inah khatvei tua Topa pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Raka shara pa pa pa. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah hong lian pen in Topa. Oh, kote deihna sanginah Topa Kha Siangtho nangmah deihna hong lian zaw ta hen. Oh, kote geelna bang hi lo, nangmah deihna bangin a khempeuh hong piang ta hen Topa. Ka nuntakna ka vai khempeuh nang a hi Topa, nangmah deihna bang hi Topa. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah hong ngai ung Topa. Kha Siangtho aw, nangmah kong bia uh hi Topa. A sang pen munah nang kong koih uh hi Topa. Oh, a kilawm pen Pasian nangmah kong pahtawi nuam uh hi Topa. Oh, raka shia ra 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 rika she. Kha Siangtho aw, na tate mikim tungah na vangliatna hong tungsak in. A nung pen pan a mai pen dongah Topa Pasian, oh, a thuman Pasian na hihna, a kilawm pen Pasian na hihna, a phattak Pasian na hihnate Topa na tate tungah a lamdang takin kipholak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah, raka shara pa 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 pa. Halleluiah. A sang pen munah na tokhom mai-ah kiniamkhiatin kong zuan hi. Ka lungsim khempeuh, ka hihna khempeuh tawh na maipha mu nuam hi. A siangtho penpen na omna munah na vangliatna kidim hi. lai ding. Amen. Amen. Hallelujah. Khut beng khawm ziahziah ni maw. Hallelujah. Nong hehpihna hong phawngto hi, hong phawngto hi. Zing suak pan kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkhamna tawh pa hong nial zo, lungkhamna tawh zing suak pan Topa nong muansak. Amen. Hallelujah. Lungkhamna tawh na min phat hi, na min phatna ngai semsem hi. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Na min hong phat Topa. Amen. Hallelujah. Thak tawntung hi. Thak tawntung hi Topa lungdam. Hallelujah. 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 Amen. Oh, na min phatna. Na min phatna. Hey. Khawl ngei kei, lungdamna teng suakkhia hi. Lo phat lo in om thei kei. Hey. Na min phatna. Hey. Khawl ngei kei, lungdamna teng suakkhia hi. Lo phat lo. Khatvei lai lungsim khempeuh tawh pulak ding hi hang. Oh, hallelujah, na min phatna. Na min phatna. Hey. Khawl ngei kei, lungdamna teng suakkhia hi. Lo phat lo in om thei kei. Lungdamna tawh na min phat hi. Na min phatna ngai semsem hi. Khua le khua mah tawh hi. Hallelujah. biak Pasian Kha Siangtho mah tawh pahtawi khawm ziahziah lai ding. Amen. Amen. Oh. Lungdam, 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 lungdam. Ka natna khempeuh hong damsak pa. Kong khempeuh tawlsak thei pa. Hallelujah. Hallelujah. We give you all the glory, Jesus. I phatna khempeuh nang pia uh hi Topa. Pahtawina khempeuh nang a hi Topa. Vangliatna khempeuh nang a hi Topa. Na kilawm hi. Na kilawm hi. Hallelujah. Na kilawm hi. Ka hatna nangmah na hi Topa. Ka suahtakna nangmah hang hi Topa. Amen, amen. Oh, ka lam ka dian ngamna nangmah hang bek hi Topa. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. We thank you, Jesus. Oh. Senia gam pang ka khualzinna, hinna siktui lunggulh in, Topa ka kha keu zel e. Kim le pam lak khim bang zi, ka zak aw khempeuhte zong hong kiatna aw vive hi. Dotna tampi in hong bawl, saitha nemin lungsung hong in, lametna khempeuh a bei ciang, mualte kinsak thei pa nang kong deih hi. Mipi tui hual a uk Topa, mipi cingsa uk keute a himsak kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a patna le a tawpna Pasian, a tawntung in kong kisam den hi. Topa, yeah, kong kisam den hi. Itna siktui lunggulh in, Topa ka kha keu zel e. Kim le pam lak khim bang zi, ka zak aw khempeuhte zong hong kiatna aw vive hi. Dotna tampi in hong bawl, saitha nemin lungsung hong in, lametna khempeuh a bei ciang, mualte kinsak thei pa nang kong deih hi. Mipi tui hual a uk Topa, mipi cingsa uk keute a himsak kik pa. Ka mailam hunte na khut sung om hi, a patna le a tawpna Pasian, a tawntung in, oh, na kong kisam hi Topa. Mualte kinsak thei pa nang kong deih hi. Mipi tui hual a uk Topa, mipi cingsa uk keute a himsak kik. Nang na hi, nang na hi Topa. Nang na hi Topa. Kong kisam den hi Topa. Nang kong kisam den hi Topa. Nang kong kisam den hi Topa. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna, ka hatna. Oh, na kammal ka galhiam hoih tuni ka zuih ding lampi, na min hi ka gualzawhna, ka hatna. Na tak tawh, na kammal ka kaliang hoih pen, na tuni ka zuih ding lampi, na min hi ka gualzawhna, ka hatna. Na kammal ka kaliang hoih pen. Upna tak tawh pulak dih hi. Hey, hey, hey. Halleluiah, khatvei na lungsim tak tawh. Oh, na kammal hi Topa. Na kammal ka kaliang hoih pen. Na tuni ka zuih ding lampi, na min hi. Oh, upna tak tawh na kammal hi Topa. Oh. Na kammal ka kaliang. Hey, hey, hey. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Khatvei lai, khatvei lai, lungsim tak tawh. Oh, na kammal hi Topa. Hey. Na kammal ka kaliang hoih pen, na tuni ka zuih ding lampi, na min hi ka gualzawhna, ka hatna. Te kisa thei pa na ko thei, Lai ni ei. Na kammal ka kaliang hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna, ka hatna hi. A tawpna ni khatvei uankhan lai ni. Na kammal ka kaliang hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi, na min in ka gualzawhna, ka hatna hi. Topa, kumpi cingsak, kumkeute a hingsak kim a, ka mailam hunte na khut sung om hi. A patna le a tawpna Pasian, a tawntungin kong kisam den hi. Topa. Halleluiah, Topa. Amen. Oh. Na kammal ka galhiam hoih pen, na thu in ka zuih ding lampi uh hi. Na min in ka gualzawhna uh hi. tungtawng pan Topa na gualzawhna in a pulak lai. A kammal na zuih ding lampi ah lam pulak lai hi. Na galhiam hoih pen in a pulak hi. Satan hong dona thaltangte na kapkhiatna ding Pasian kammal in a pulak hi. Oh, la, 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 la. Halleluiah, amen. Na kammal ka galhiam hoih pen. Oh. Galte hong suk theihna khempeuh ka kapkhiat ding na kammal Jesu. Oh, leitung hunsia sungah thuaksa laksa sungah na kammalte gualzawhna. Halleluiah, galhiam hoih pen. Kulhpi cingsa, gukeute a hingsa kipan, ka mailam hunte na khut sung om hi. A patna, a tawpna Pasian, a tawptungin kong kisam den hi. Tua Topa khatvei khut beng siasia le pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. I kisap den Topa, second sim, minute sim, nai sim. Amen. Eite tawh om khawm tua Topa in pahtawina ding a. Amen. Kote tawh om khawm Topa na min siangtho kong pahtawi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna kei lo nangmah kong pia uh hi. Amen. Mualte kin khin ta ahih man Topa ka lung a dam hi. Amen. Kulhpite cim khin ta ahih man Topa ka lung a dam hi. Amen, amen. Guhkeute hingsak kik khin ta ahih man Topa na tawh lungdam la kong ko hi. Amen. Halleluiah. Topa na kammal ka galhiam hoih pen uh ahih manin tuni-in tua galhiam hoih pen Jesu min tawh ka pulak uh hi. Amen. Dam ci-in, thahat hong ci-in, diktang hong ci-in a kammal hang tua lungdamna kong ko hi. Amen. Amen. Gamluah zang pian Pasian ta zang ngahsak na kammal hangin na tua lungdamna kong ko hi. Amen. Ka zuih ding uh lampi khat bek omin na kammal ka zuih ding uh lampi ahi hi. Amen. Ka pai nading lampi hong hilhin hong lakin. Amen. Khuamial sung ka totkhak uh tak ciang, kensia guam thuk sung ka om uh tak ciang, na kammal in Topa kote adingin lam hong lak den ahih man na tua lungdamna hong ko. Amen. Tuni-in kote ading Topa na manpha hi. Amen. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Amen. Ka natna uh pan hong damsak Jehovah Rapha na hi hi. Amen. Oh, ka guallelhna uh pan gualzawhna hong pia Jehovah Nissi na hi hi. Hallelujah. Amen. Oh, ka lungkhamna uh pan nopna daihna hong pia Jehovah Shalom na hi hi. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Amen. Ka neih lai hun khempeuhte vua zong Kha Siangtho hong kithuahpih lai inla, mimal khat kim tungah hong kipulak lai ta in. Amen. Jesu min suang lungdam kut hehpihna phatin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen, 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 amen. Nuam lua ei guai, nuam lua ei. Tutna a lem penpen dingin a tutna zong ni ei. I tut mun tek zuan kik phot ni ei leh. Tutna lem takin ah tuni ei. Tuni Topan nipi thumna dong hong tonpih in ah, cidam takin ah a biakbuk siang dong tunpih ahih manin, nuam takin ah i Pa inn sungah tu hithiat in ah a kammalte hong hopih nading kammalte worship i neih khit tak ciangin ah zong za lai ding ahih manin, tawldam takin ah i tutna mun ciat ah Topan i bil ah hong huau khiankhian ta hen. Halleluiah. I dam kim hia guai? I nasepna a nuam hia? Innkuan a dam hia? Shalom kici nei, shalom. Shalom. A ngaih zaw lan khat vei lai. Shalom. Shalom nopna na innkuan sung tung ta in cin, high five na piau na vei na takate kiangah i Topa nopna daihna innkuan i bangkua ciat ang tung ta hen. I lungkhamna, i lungmangbatnate om khak le zong tuate tungah Topa shalom nopna in ah hong liahkhuh henla, daihna thupha tu zingsang in ah a thak in ah hong tungsak ngiat ta hen. Tuni bang ni ei ta guai, Bible san nei ven maw? I Lai Siangtho lamto khawm ni ei leh, Late nambat 119 tang 105na i vekpi in ci khawm ni ei, i laptoh kawmin Pasian kammal dengin zong tampi tak pulak khin, uankhan khin ta maw taw. Ina khat i pulak khawm lai ni ei. Lai Siangtho a pua lote in zong, na puak kei zenzen le na phone ah en na hih man na phone na lamto inla, na phone na puak kei le zong na taklam khut na lamto inla maw taw. I Topa mai-ah uankhan ni ei. Na lam vo, na lam vo. Late nambat 119 tang 105na, khat, nih, thum. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina ah lam, hi, khat vei lai. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Khat vei lai ngaih mahmah in. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Amen, amen. I Topa lai, Topa kammal in ah lam hong lak henla, kisuk khelh loh nadingin, lampi zuih khelh loh nadingin khuavak hong hi tawntung ta hen. Amen. I hat lai-in Lai Siangtho lamlam hang a, i hat nawn loh tak ciang Pasian kammal in eite hong tuah veuveu ding hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin i hat lai-in ah Pasian kammal gik a sa lo dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tuni pen i hun tampi a neih man saprai maw, saprai ding ka hih manin ah saprai dingte na kiging khol un. Ina tuni a masa in ah mithak i om kha hia guai? ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi ci. Hehpihna tawh khutlamte na ding un, na dinsak un, hehpihna tawh na dinsak vua leh. Ka lai a nung lamah zong om, a lai-ah zong om hi guai. Hehpihna tawh na omna, na min ahi zongin ah, na khua ahi zong nang kigen nop bangbang mah tawh, tuni na biakpiakna lui khawm i hih manin ah, hong welcome nuam ung, thei nuam ung hi. Hehpihna tawh hong kigen vua leh. Kei ka min Sangpi, Sangpi Pian Sang hi. Sangpi, tu na omna nong gen thei dia? Ka omna hiah Leiso Mall ah. Aw, lungdam ei Sangpi. Ngennung pan hi nge. Koi teng pan e? Aw, Ngennung khua pan. Ngennung. Aw, Sangpi, ka laih sai, sorry. Ka miatman in ang tuk pha lo hi ei, Sangpi, Topa'n thupha hong pia hen aw. Sangpi tawh ko siate na kimu ngun mahmah ung maw, na kimu ngun mahmah, nidang in ah a kawng nuaisiah zawtcip in ah, a cina in om ta leh, tuni in ah Topa'n a biakbuk siangtho hong tungsak ngiat. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni ei, Sangpi pa tawh ni guai, Topa'n thupha hong pia hen aw. Bek tham lo a nu nangawn zong Kawlgam pan hong tungsuk in ah, a it mahmah a nu tawh zong omkhawm theih man nakpi tak lungdampi hang, Sangpi, Topa'n thupha hong pia hen. Sanggam nang hong kigen kik o leh. Kei ka khua Vaivet hi, tulaitak ka omna Ampang ah. Aw, Vaivet Sia Gen Pute kiang maw? Ka laih sai, na min hong gen ve leh. Ka min ahih leh Kikim. Kikim maw? Kikim. Kikim, nakpi tak lungdam ung ei, Topa'n thupha hong pia hen aw. Pawlpi ah hong ngai mahmah ung ei, hong pai zelzel o, hong pai den o. Topa'n thupha hong pia hen aw leh, lungdam ei. A ban a pai pak ni leh, Kikim, Sangpi. Khut bengna pia ziahziah ni ei guai. Kikim leh Sangpi, Topa'n thupha hong pia hen aw. Sanggampa nang kigen dih o leh. Kei ka min Dalsuan Mung, Mungtawng. Mungtawng maw? Ka khualui pen Mualpi in ah, Kawlpi a teng. Aw, Mungtawng, nakpi tak lungdam ung ei. Tulaitak koi tengah om? Tulaitak bel thei nai lo. Aw, lungdam hang ei, Topa'n cidam takin Malaysia Mungtawng hong muak ahih manin khut bengna tawh muak ziahziah ni ei guai. Ei, Palangpau in na len hen aw, Palangpau, Papau in ah. Aw, Zovan Sangpi u maw, nung in a nau khat tung hi ven mate. Ka laih sai, Topa'n sanggamte u le naute hong tunpih ziahziah. Sangpi bel kimai-et kha ding ahi ve, tangval lai cih hong kidong kha kei ve hang in mate. Ina, Oh, sorry. Hih lam et kawm a sorry cih kul pian ei tua bel. Ina sanggam hehpihna tawh nang hong kigen o leh. Kei ka min Suan Hau, Haupi mah. Ka pianna khua Bualli, tu laitak Kawlpi a om hi. Oh. Na min bang hi, bang hi na min no? Haupi. Haupi maw, Haupi nakpi tak lungdam ung ei. Hi tak a Nu Niangte khua maw. Sawmpi, U Sawmpite, ko ka sangkah piu ei Bualli. Nakpi tak lungdam ung ei, nong kihel theih. Topa na hong kihel zelzel ding thupha hong pia hen la maw taw. Kimu zelzel ni ei, Haupi Topa in thupha hong pia hen aw. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Nakpi tak lungdam ung ei, lungdam ung ei. Ina, tuni biakpiakna i lui khop mah bangin hong tung lai ding Nipi nite ah, Nili ni zan khawng zong service kinei ina, Nipi ni den tak ciang zan tak ciang zong service kinei hi. Tua lai munah hong kihel unla i Topa maipha zong khawm lai ni ci hong zawn nuam ing. Tua le sub ride kuate hiam cih leh Bible Sunday hi tak ciang a Bible action khat nei hang hi. A kigingte khutbetna ngaihtakin beng ziahziah na hong kiding, hong dingkhia vawh leh guai, kua teng hi dih peuhmah ding hiam o thei khang hi. Hong pai vawh leh, hong pai vawh leh. Ei, naupang teng tun mah en hih pak zaw ding maw. Khut beng ziahziah lai ni ei guai. Ka laisai, ka laisai. Khut le khe tawh Topa min phatna hi mawk hi ven. Khutbetna pia ziahziah lai ni ei guai. Lai Siangtho sim lete bang ci ei ta? Na lung hong nuam ding hi. Halleluiah. Topan ka omna mun pan lungdam hong kosak. Bang hangin kosak hiam cihleh, ka tan likumin ka inn uah ka nuno hong deihsakna tawh Tuingo peka pastor khat le a upa pa uh Tedim dong mawtaw hong tuangin a khe tawh hong pai ngiatngiat inah, ka khua uh Tedim pan ni nih khe tawh hong pai-in ka inn uah kal khat sung home crusade hong bawlpih uh a, ko inah tua ni inah tua tung inah Jesu hong hawhin lungdamna thu ka nu in hong sang lian hi. Halleluiah. Tu dong inah ka neu ka mangngilh theih loh hih Lai Siangtho hih la, tuni-a nupite mah bangin ka khua uh a tua lai-a pianthakna thu a sang pawlpi tuamtuam paninah numei pawlkhat kikaituah uh inah hih la lian, tua a piah dan man Lai Siangtho mah hi-in, tuni dong ka mitkhah mang nai lo inah, Topan ko innkuan sungah lungdamna thu hong tun ni hong phawksak kik ahih manin Topa min ka phat hi. Halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho kammal i sih matanin lam hong lak ding, i worship a i sak mah banginah i pai nading lampi theih loh tak ciang, lamet ding i neih nawn loh tak cianginah Lai Siangtho lem ding hanga khukdin inah Topa na lampi hong lak in. Halleluiah. Na zia na tong hong lak in. Nangma ngeina kipte hong lak in ci-inah tua i zak mah banginah Lai Siangtho a sim thei dinginah pawlpi mi a neu pen pa lian pen hong Topan thupha hong pia hen. Nakpi tak lungdam ei, khatvei khut beng ziahziah in Topa pahtawi lai ni ei guai. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. I Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Lungdam hi hang, lungdam hi hang. Inah thuzaksakna khat hong zasak pak ning inah, i siapite khat Kawlgam lam pan hong pai ahih manin Topa lungdamna thu khe tawh pai ngiatngiat inah kum tampi Zogam dung le vak a sikte lakah zong a kum zong a upa mahmah khat hi kha ding. Inah Zogamah lungdamna khaici mun khempeuh phial a tuh khin ahi, i siapa, Siapa Vung Kap maw, Sia Vung Kap hong pai ahih maninah, a nungin a phone number ka na kan leh ngah pak lo ka hih manin, tua ei kiangah hun hong piak theih sunsun ci-inah ka na kiho uh a, a hun awng vet lo ahih maninah, ahi zonginah a awng sunsun ci-inah maikal Monday ni le Tuesday ni maw, Monday ni le Tuesday ni, 29 le 30, August 29 le 30, Monday ni zan le ni nih ni zan, mate makai thunget zan pen, lungdamna thu tangkona in zang ding hi hang. Amen. I lawm hia guai? Ei, i siapa, khatvei khutbetna tawh muak khol ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah. Inah pawlpi limlim zong hong sik lecin lunggulh ung ci-inah ka na gen a, a i theih dinginah, keyboard siam Mung Tawng mate, Siam Mung Tawng i pa hi inah, lungdamna thu, kei subject pen a dang hi lo hi, lungdamna thu mah hi ci-inah, hun ama ngah dan tawh kisai khan cinah sun a ngah leh lah sun zong maw, ahi zongin a sun pen amau Songailong lama ten na lencip pian dan ahih maninah ken zong a na taka ci ngam keng. Ahi zongin a nitak pen ki-confirm khin ta ahih manin, tua lai munah worship-te ahi zongin a i mapan theihna ciatciat panin, musician-te, media-te, pawlpi upa makaite, thungente ahi zongin mate, pawlpi mi a neu pen pa lian pen dawh i pan theihna ciat pan panginah, dentak ciang na siate le upate kimu dinginah, bus khawng i taisak zawh ding leh mate, i taisak zawh kei phial le zong, ni li ni zan a kikhop dan mah suak kha ding ahih manin, i taisak zawh le lah hoih sem. Tua dinginah kigingkhol dinginah Jesu min tawh kizasak hi hang. Amen. Lungdamna thu zaza ni hun nunung sungah. Topa kammal mah zaza ni. Halleluiah. I zakzakte mah in i nuntakna hong uk hi. A diakin a i siapite a thugen uh, ken Sia Khai Suan a bang na ngai kikkik thei inah, a laibu zong mate, a nungin hiah om lai uh, mipi lakah hong kizuak man kei inah, a hang pen bu tawmcik bek om ahih manin maw, a bu 10 bek en ngah kha ahih manin ah, sermon khawng ka na ngai kik zelzel a, i siapite tung panin ah i sin ding na tam mahmah inah, a cihtaknate uh Topa adingin ah, a minam vai bangin gen lang i Zogam mahmah tualbial a nuntakna a lutang uh a phum pen ei khangthakte in gam thumna khawngah Topa na i sep zialzial theih nadinga amau i gam adinga i minam ading a ki-ap hi mai lo hiam ci-in ah kei bangin ah ka na la hi. Tua bangin ah i mai-a pai pawlkhat in ah a nuntakna buppi uh Topa nang cih bangbang in nak le ci-in ah a khuata cikcikte ah citaktakin na na sem uh a, a tu a tate tungah thupha hong tungin ei pen gam thumna ei tu i tate tungah zong tua thupha hong tung lai dinga mangvom mangkangte mai-ah lungdamna thu kitangko ziahziah ding cih pen i mai-a paite tungtawnin ah tel mahmah ahih manin tua Sia Vung Kap zong hong pai pakpak lo kha ding ahih manin mate, mimal khat kim innkuan kuanin, halleluiah, nupa pa in hong pai unla, hun nuam zani-a ka thusuak pen hong man mahmah tawh kibangsa ing. Zingsang ka tate tawh tangvalte bawlung suihna ka va pai uh a, tua tungtawn Topan bang hopih hiam cih leh Malaysia panin ah i lamet gam thumna hi mah, i senpi deuh hun ding ahi zongin ah i lawhcin deuh hun ding kingak kei tek mah. Ahi zongin tuate zong um mah ni, lamen mah ni. Ahi zong tuni pen Topa hong piak hun pha hi lo hiam? I innkuan ciatin a nuam penin hun zang ni. Halleluiah. I ki-itpih dingte tawh hoihtak mah kisawmin i tate tawh nupi papite hun la in ah hih ni cih pen zani an thungen teng kia zong ka na gen a, ei mahmah ki-update in kilungneusak loin, ko innkuan ko bel bangmah kiong cih bang ngaihsun lo in ah tua Topa hong piak hun pha sungah a nuam thei pen in ah Topa phalna, Topa ompihna sungah innkuanpih ciat ei tawh kisai mawte, i thupih mite tawh a nuam thei pen a om dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Bang hang hiam mansa ka hiam cih leh lamet lohpi in zani in ah ka tanau uh mate, Nu Deih a thei tampi tak om ding. Nu Deih nitak tak ciang ken sun a tuat pulak kei in ah nitak tak ciangin ah, Pa Sawm mate, amah man ah pawlpi ah upa khat hi in ah hong nusia ci ziau, um thei lo, an ne thei lo, an ne ding a ka kithawi leh in ah lamdang sa lua in, ahi zongin ah zani kei zong va pha thei in ah nai 3 khawng in ah inn ciah in ah thu ka ngetsakna bang gen ka hiam cih leh, tu zingsang a Topa Kha Siangtho hong lah khat pen, hih pen kihehnepna nei in Nu Deih aw ci-in ah ka na gen hi. No na innkuan un hun nuam mahmah a zang cih pen comment ah hong pia zelzel ing. Puan zuak khawng cawngia in ah innkuan kuan a cawngia khawm, hih pen hampha mahmah hi uh teh ci-in ah ka na gen a, Pa Sawm bang pen bel live khawng a khah ciangah ut pha lo ci a man nidang a zong maw. A bang kei hong suaksak kei un ci-in na bu thei zel in ah, a lawmnu a na taka suaksak kei in ah hihte khawng na kihehnep nading hi ding hi. I dam sungin ah innkuan a nuam pen ah i om. A man zong hong gen in nidangin a ning liang a man kizaih ni ci-in ah man khawng kizaihpihpih in, ama lai khawng kikhah tak ciang ut lo in, ahi zongin ah ko a dingin tua teng pen a hun nuam mahmah na hi mawk ci ahih manin, i gen nop a bel ute naute, i nuntak nading, i nuntak hun pen kuama khut sungah om kei, i Topa khut sung bek a om ahih manin, tuni zing ciang nungin Sia Thang Ta maw, Sia David maw a gen, Sia Hau maw tel lian nawn kiang in ah, hun ni cih pen ei khut sungah om lo hi. A beisa hun la kik thei lo nga, zing ciang la kik thei lo, zing ciang a zong ei khut sungah om nai lo. Tuni pen ei khut sungah om hi. Halleluiah. Tuni pen Topa hong piak ni pha hi a. Halleluiah. Eite lungdam in kipak hi i cih mah bangin, tua bangin ah gupkhiatna thu, lungdamna thu, kitangkona khawngah na innkuan in, na nupa in hong pai in kisik het lo ding hi teh. Maw, kisik lo ding hi teh. Hun manpha Topa ompihna sungah na zat theihte, na tate hong kaikhawm in, na zi na tate hong tonpih in, na lawm na gualte hong sam in, na it penpente hong sam in, biakinn nang pai ding tak ciangin ah amaute tawh Topa ompihna sungah nuamsa khawm ding a cih maw. Tuni in ah themcik khat mate a kipulak pak hi ni ei. In ah tuni Sunday school teng tuak lo ding mate. Oh, sorry. I Korea te zong a ngak dan a i kineih pian le maw, hong tung nai kei deuh a in ah, hong tun hun ciang cin ni in ah mate. I hunte khuai a tu a pai phot ni in ah, tua khit tak ciangin ah sum piakna i zong mate, a banban pai ni ei leh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai la pawl, khangnote. Khangnote zong nasia mahmah in ah nungkal tha ngah mahmah ung maw, kua kihel khate in ah. Hih tengah dim zihziah in, Sia David in ah, ka laisa hih teng ta kikaikhawm hi zen leng ci-in ah, Topa ading nemtuam ngai mahmah hi hang. Halleluiah. Bang hiam cih leh khat bek nih bek sangin ah li le nga mah pha leng nuam zaw hi. Halleluiah. Topa min i pahtawi khawng tak ciangin zong phat khawm ziazia i khut khawng i lap tawh khawm a kei bang a nuam a sa pawl ka hi ve. Halleluiah. Sep khop nuam mate, puak khop zang, nek khop liau a cih dan a mate. I nek ciang zong liau sak mahmah ding. Ina hong pai vo le guai, khua ya sa ni ei. Hello, hello. Neihsa tawh biakpiakna lui nuam ahih manin ah a kaikhawm ding. Kaikhawm dingin ah Pa Mang Khan Sum, Pa Thang Suan Piang, Pa Thang Sian Thang maw, hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla. Pa Thang mah le. Ok. Worship team te zong na kiging khawl un lan maw. Sumpi apna nei ni. A nungta vanglian Pasian Topa, tuni-in ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. August kha kal thumnate Topa nangman nong muaksak a, tuni-in ah Topa kote in ah lungsim pumpi kha bek hi lo-in ah neihsa tawh Topa nangmah adingin ah kihel ding ka hih manun ah Topa Kha Siangtho, tuni-in ah nangma gam adingin kipiakhia ding neihsa khempeuh nangma minthan nading Topa nangman hong zaksak ngiat ta in. Sawma khatte ahi zongin ah, citpiakna ahi zongin ah, anpal ahi zongin ah, Topa mission ading ahi zongin ah, aw Topa nangma min tawh a kikhia ding Topa sum khempeuh in ah Topa, aw nangma minthan nang hisak ngiat ta in lan, a khia na tate mimal kim nuntakna sungah zong daupai lawhcinna le Topa a muh ngei nai loh thupha, a sang ngei nai loh thuphate a sanna uh Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Kha sungah a suakta nai lote in zong Topa hih bangin ah piakkhiatnate hangin ah kha sungah suahtakna, aw Topa nasemsil bawlte zong Topa sepna bawlnate ah, aw boss te maipha ngah in ah, lawm le gualte maipha ngah ngiat dingin ah Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo-in ah Topa nangma biakbukte etlawm takin ah, aw Pa Khing tawh biakpiakna hong lui, tu kha in ah suak kha lungdam ko biakpiakna hong lui na tate ahi. Aw Pa Gin Khan Tung ahi zongin ah, Vangnu ahi zongin ah, Nu Cin Lek, Nu Kim Boih, Tang Muan Pu ahi zongin ah, Nu Mawi, Siamah Khek Note, Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Aw Topa hih bangin ah Pa Khing tawh biakpiakna hong luina uh tungtawnin ah amau nuntakna sungah zong Topa nangman nangma thu sungah a nungta ngiat le mite adingin ah a etlawm, mite adingin ah man nei nuntaknate Topa nangman hong suaksak ngiat ta in. Topa tuni-in ah nangma gam adingin kikhia, aw hih sumte hangin ah Topa nangma minthanna, nangma gamzaina hong suaksak ngiat ta in ci-in ah hih neihsa teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Hello. Piakkhiatna hong pia khempeuh Topa na zah tampi nang thuk kiksak ta hen. Kei thuzaksakna nei dingin hong dimsak, hong dingsamsak ning in ah, i lenglate zong tung ta ahih manin maw. In ah nung nipi pen khasim makai bup meeting kinei in ah, tua mun ah makai 20 kihel thei in ah i meeting pen nai 5 le a langin kipan in ah nai 7 le a lang dektak mah in ah kizo hi. Tua hun ah makai teng khempeuh in ah aksa kine phiauphiau in ah, bak nih ta kine phiauphiau in tua khit ciangin ah a duh beh a omte zong kingah lai hi. Tua sung panin ah lungdamna Topa thuphate kipulak in ah, tua mun panin ah nupi lam panin ah nupi thusinnate nuamtak kizo thei ahih manin ah mi tampi in ah thangahna lawpna kilamthakna ka ngah uh hi cih pulakna hong nei uh hi maw. Tua khit ciangin ah Donghu panin zong ah i Topa thupha i sante zaksakna om in ah, Donghu tu a beisa kha in ah 43 kihawmkhia in ah a sumtang in ah 6000 bang pha hi maw. Tua ciangin ah usher lam panin ah zong a beisa kha khat sungin ah mithak i ciapteh khak limlim i pawlpi ah hong kikhawm thak pen mihing 42 bang kinei hi, om hi. Amen. Topa hoihna hi ta, i pulaknate ama minthanna hi ta hen. Tua khit ciangin ah zong nupi thusinna i neihna i sia i siamahte pen kizo thacial hi mah leh amau a ding zong a tam ahih loh hangin ah lungdam kohna bangzah hiam kipuak thei hi cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin ah i ngaklah mahmah hi. Papi thusinna man khin, nupi thusinna man khin, tua ciang khangno thusinna zong mai kha a nei lai ding hih manin ah a de ni 14 pan 16 tua zong a ni kiciangtan ta hi maw. In ah vai khempeuh hong sai dingin ah khangnote ki-ap in ah amau a hunhun in ah hong zasak kik ding hi cih zong kizasak hang ei. Tua khit ciangin ah mai kal sungin ah, mai kal le kal sawn sangkhak sungin ah Pa Tungpi ahi zongin ah, Pa Paute, Pa Lemte zongin ah amau makai in ah pawlpi ah biakinn a puah ding tuamtuam a omte tang nasep theih nading hun hong kihong ahih manin ah a man thei khempeuh amau hong zaksakna tungtawnin ah kihel kim ding hi hang ei. Khai le lungdam mahmah hang ei le, tua teng hi pakin cin tu in ah i lenglate hiah Siamah Mary te ahi zongin ah amau Korea pek pan a hong pai ahih ciangin ah amau a dingin ah a hun pia hi nei. Khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Tua a lam ding uh kam hong letsak pakin ciah man mawng. Na ngai pak mai vo le. Ka nuntakna sungah thupha a lian penpen ka san in ah Jesu tawh ka kimuhna ahi hi. Ka nuntakna ah a hoih penpen ka sepkhak Ka nuntakna sungah a hoih penpen ka sepkhak in ah ka tuk phial zongin ah tampi vei ka tuk zongin ah Topa in hong kaitho veve in ah hong tonpih veve hi. Oh, okay. Thank you very much. You welcome us, and then when I see you, it's very happy. Your face also smiling. Welcome us. Thank you very much. Okay, yes, and this song is a blessing song for you. And then the first, what is the very important to meet Jesus Christ in our life? Amen. Amen. Yes. Na ka sem veve ding hi. Ama na ka sepna ah ka thum ka tau kei ding hi. Ama hehpihna in kei hong tonpih in ah hong kalsuanpih den hi. Nisim in ama na ka sem ding hi. Thank you very much. God bless you. We want to meet the Sunday school students also. Okay. They blessing you. They are our church member in Korea. Okay. Yeah, main church. I siamah nu i Pastor Paul i church member te, mate David te, Hannah te, pawlpi. Khut beng na pia ziahziah nei guai. Thank you, thank you. God bless Korean team. Oh, Hannah, oh, Hannah zong khat vei khut beng na pia ziahziah nei guai. England pan hong tung vat hi ei, Manchester pan. Maw. Hannah, do you want to say something? Greeting. Thank you, thank you. God bless, God bless. Khut beng na pia ziahziah lai nei guai, a tate. La dawng khat bekbek sa dingin amau no. Sawt pek a hong gen khawh ngiat uh hi ei maw. Nuam mahmah hang ei. Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Hong puak thuphate uh Jesu min tawh sang ngiat hang ei. Ei zong hun khat tak ciang Israel khawngah hiah nupite khawng gospel pai dingin la sa ziahziah ding mawk ei. Amen. I lawmten leitung tham vet lopi mate. Ina pawlpi apna zom suak vet ni maw? Suakta ngei mate nuam ei. I omna peuh khong pan pau ngop kha ngei leh. A suaktate i mawk i cianga nuam hi, nuam mahmah hi, nopcih takin nuam hi. Amen. Ina biakinn pen i pa in thuzaksaknate zong nakpitak lungdam, Sia Piang i piakkhiatnate Topan a henhen a tahtah inah hong si kik, hong pia kik henla, i masuan i mabanah makihonna Topan hong suaksak ta hen. UN card ngah nai lote zong card ngahna hong suaksak ta hen. Card ngahsate zong manlang takinah manawt ziahziahna Topan hong suaksak ta hen. Hi mawk hi, thupha i ngah nop le piakhia ding, kuankhia ding. Hih lai munah sem ziahziah lecin Topan na man ciangah hong baisak kheu ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah maw, Topa adinginah tawzangsak ding. Halleluiah. Piakhia ziahziah ding. A cin tak ciah Topan lawn ling lian mawk ahi ve. Kei zong a lawp lua, tua hanga a lawp lua ka hi ve. Ina pawlpi ap ding Kikim, deda pen mate Kikim hong pai o a mai-ah hehpihna tawh. Tua khit tak ciangin a Mungtawng maw, Mungtawng hehpihna tawh pulpit tungah hong kah unla. Khutbetna pia ziahziah ni ei guai. Mungtawng le Kikim. Nakpitak lungdam ang ei, nakpitak lungdam ang ei, a tungah hong kahto un maw. Kikim Vaivet pan hong tung thak maw? Tung thak mate. Mungtawng nang zong mate. Zovon, Zovon i u hi ei maw? Ina. A nau pen kiap khin mate, kiap khin ahih man amau gel. A min om hangin a sam nawn dah nina, upate siate hong pai unla maw? Eite tawh Topa min phat khawm ding, Topa na sem khawm ding inah hong khensat a tate thupha pia khawm ni ei. Hehpihna tawh hong khukdin unla maw tawh ko thupha hong pia nung ei. Mipite zong i khutte zal pen Malaysia leitang hong tunpih Topa tungah lungdam ko ni. Ina Malaysia leitang tungah om sung unah, Topan thupha lianpi pia in a lunggulhna tawh kicingsak in, katte ngah thei in a lunggulhna gamthumnate zong a tun theih nading lampi Topan honsakna hi henla, sumnu sumpa lam inah nu le pate kipahna suah nadingin maw, a diak inah piangthak nai lo zenzen i hih leh zong hih lai munah i pianthakna Topa tawh maitang kituai kimuhna a suah nadingin a zong kideihsak hi hang. I vekpi inah i khutte zal phei unla, khut nga theite in khut nga inah thu ngetsak ciat ni ei leh. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. Nangmah sungah ka nopsakna uh, ka lungdamna uh kote bek i tan ding hi loin, a hoih pente tan mah bangin a hoih lo pen, a sia pen, a neu pente dong inah Topa, nangmah hoihna, nitang guahtui a kibangin hong piak mah bangin na itna, na hehpihnate zong a tang dingin a kilawm lo kuamah om lo zah dong dinginah na tate nong it hi ni. Lungdam ung, tunin nong puak Mungtawng ahi zongin a Kikimte Jesu min tawh ka muak uh hi. Topa Pasian, ZCA pawlpi tawh khut kilenin nangmah na sem khawmin nangmah thusuak kidiah khawm, nuamsa khawm, lam khawm, diang khawmin, nui khawm, kap khawm inah Topa Malaysia ka om sung tantan uh nang a dinginah na sem khawm ding hong kipiaknate uh hanginah hih lai munah Topa gupngah kitel nai lo zenzen om uh leh zong piangthakin gupngah kitel nangmah tawh kimuhna uh suak henla, puk inah, a bah om leh zong Topa Pasian tha la kikin, dingto kikin, nangmah tawh tonkhawm kikin, nangmah nasepna muibun takin mapang thei dinginah thupha hong piaksak in, a kha hong damsak inla, a lungsim pumpi uh a damna mun suak henla, Malaysia leitang tungah Topa Kawlgam pan cidam takin nong tunpih manin zong nuam mahmah ung. A masuan a maban vuah Topa na man vaipuak khempeuh hong laksak inla, a lunggulhna uh kicing henla, a deihna uh kicing ta hen. Malaysia leitang om sung tawntung uh Topa nangman hong kepbitsak inla, na taklam khut tawh na tate hong makaihsak ta in. Nong puak na tate Mungtawng ahi zong Kikimte Jesu min tawh thupha pia in, lungdam takinah ka sang uh hi a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei le, upa makaite, siate tungah zong lungdam. Kikim le Mungtawng den tak cianginah Sia David te, Sia Hau te, Sia Thang tate tawh maw, Sia Mah Cing Nu te, a man pen khat siate hong pai ding uh hi. Inn tungah maw, siate tawh kimel theihna, tutkhopna, niangtui dawnkhopna maw tawh inn tungah nong kah nading unah zahtakna lianpi tawh kicial hi hang. Innah hih lai munah tangvalten A uniform hong paipih pak in a tua ap pak lai ni maw. Sia Han zong ngaklah mahmah ta ding hi. Amen. Ina Thangpi tawh Pau Thawn tawh kua teng Thangthang maw, no teng thum pai sin vua leh thum aite maw. Hehpihna tawh pai mai vo. Ina i tangval bawlung sui dingte hi ei. Zingsang sima tho baih a nasep kuan ma a bawlung sui. Ya biakinn a pai phei kisil nasep kuan suak hi lian mawk ina lawmte bel zi khong nei le bel nak kiciat mahmah ding lamen ing. Ina Topan thupha hong piaksak ta hen. Puan pen ka hawm ziau diang cia, bang ka ciu tam ciu ina hawm ziau lel ve vua ka cih leh amau kei sangin a cilngil zaw ina a ngapsak lecin uh deih hi ve ong, ko lunggulh ci mawk ai cianga. Ka laisai tua ahi zentak in nak ap lo ni hei ci ina mate. Kisang pah lian ina, mipite lam nga vo, mipite lam nga vo. Khutbet na pia ziahziah ni ei guai. Topan a tate thupha hong piaksak hen o. Ina, sport group suak kibehlap ziahziah ina. Ko siate inn vakna tungtawna zong, group khawng a kibehlap kei in maw. Ina zan hi zingsang mang mi thak khawng tawh kimu kei, kei zong ka va pai leh. Ya, i nau nei thak pen mate Pa David te, City View a pen maw Muan Lian. Lawmpa ina, hon khat hong tonpih kei ina, a nakpi tak lungdam hang. Pawlpi lam khat pan a sport ministry i cihcih nidang a, Sia Khai, OM Khai te dam lai, Sia Mungpi te om lai a i gengen te mate. Ina hih sport zong nam khat pan ina ministry khat hi. Khangnote ina, leitung siat theihna zu le sate tawh i kikhen theih nading, phone khawng bekbek i tok loh nadinga zong, i mi tawh kikhawl le i nuntakna kisia lo hi mawk hi. Ei beka i om le pen i nuntakna kisiat ding baih mahmah. Tua ahih man kimawl uk khangnote, nasem lo liangin bel ung api kei ung ahi zongin, nasem kawmsa man na man kalkal ina, na dang na lawmte tawh kimawlna tawh, kulet loh sia i cih ngiat mate, kithuah in, na vision khawng, hong kip semsem ding hi maw. Ei kia bek khawngin i om tak ciangin ah khat veivei lametna kinei lo thei maw. Tua ahih man khat veivei kikhahkhia zel ding ina, hiah makai, sport makaite hi ei. Khat vei khutbetna pia lai ni ei. Khangno makaite, nasia mahmah maw. Ina, no zong na khut hong zal phen la hih uniform te i silh tak ciangin ah mate. Topan a mu khempeuh in Topa hoihna mu ngiat ding. Amen. ZCAFC kici lian hi mawk in mataw. Hi na, sport tungtawn in a zong lamet nei lo. Ia Sia Piangte sang dignity bang pen a sport bawlna uh a pha, a ngimna uh ka sim cia tha ngah mahmah ka hi ve. Sport tungtawn a kinengniamte lamto. Mawte vision nei lote vision nei, kei zong mi khat hi thei ngei cih lungsim mindset guan ding ci mawk ahi ve. Tua hanga dignity te bang amau sang tuamtuam hong samkhawm den in a i naupangte, bawlung kimawlna khawng bawlkhawmsak ziahziah maw. Hi na, tua tungtawn hiah i makaite zong bawlung suihna tungtawna zong leadership a sinsin uh hi ei maw. Leadership kote khawng bang hi leh Siaute pawl, kote pawl, Sia Thangta, Sia Dep, lawmten bawlung kuan sungah pen amau tabeh kai ve ua ko. Na khawl bo dong cih leh zong khawl ding hi lian hi na. Pa nai lo a cih leh zong kei bang nunga, "Hei, kino, kino," ci lian mawk uh hi na. Meikhupsa kilut phei ba lian ahi ve. Hi na, tua dan hi e. Nakpi tak angtang hang maw, makai a sinna uh zong hi pah hi. I vekpi in ah na khutte hong zal phei un la mate, i uniform te Topa mai apkhawm ni, a silh dingte zong thupha na pia vu. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Pawlpi sungah Topa a tuamtuam, kha thu ah kifellowship na hi zong, na taksa thu ah kilawmtatna, Topa Pasian na hehpihna thupha hi in sim ung, nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. Khangnote sungah hih bangin ah Topa kimawlna lamah lawp in ah pawlpi sungah khangno khat le khat kilawmtatna bek tham lo in ah zong pawl dang, nangmah it mahmah ahi minam, minam dangte zong in ah pawl dangte tawh sport tungtawn ah kilawmtak theihna hun manpha ka ngah manun lungdam ung. Topa Zomite in ah, Khuado Pawi ci-in ah ka neih uh tua tungah pawlpi tuamtuam Zomi League ci-in ah kifellowship nate ah zong Topa, ZCA pawlpi panin ah Topa, ZCAFC ci-in ah ding ding ka kithawi laitak un ah, tu laitakin ah Topa makaite in ah ka silh ding uh uniform te Topa a mai-ah hong tunpih ahih manin, Topa ka hih bang kim khempeuh na kammal sungah na ne uh a na dawn uh ahi zongin na khempeuh Topa minthan minthan nadin na hi un na cih mah bangin, hih ka puansilhte uh, aw, ka bawlung puante Topa, a mu khempeuh in nangma minthanna muhna suak ta hen. Na tate in kithutuak diamdiam, kikholh diamdiamna mite na muh tak ciangin ah nangma hoihna a muhna uh suak ta hen. Na kammal suan note khat le khat na ki-itna uh mite na muh tak ciangin ah vantunga om itna Pasian na Pa uh min phat ding hi a cih mah bangin, Topa hih puante, aw, a silh uh tak ciang a silh ding mimal khat kimte zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Training painate a kipan ah, aw, a vai khempeuh ah Topa, a kimawl taktak hun ding dong a kipanin ah, kimawl taktak hun ah zong gualzawhnate hong pia in pankhopna sungah bawlung bek hi loin ah Topa, aw, ka sin theih ding uh moral ahi zongin ah tampi tak, leadership ahi zongin ah Topa, mimal khat kimte in ah tenkhansa tampi ka sinna uh leh a diakin a thu-um mite ka kithuahkhopna uh ah khat le khat ka kilainatna uh, ka ki-itnate hong khangsak, hong kipumkhatsak, mite tawh hong kikhawlsak thei kimawlna manpha a suah nadingin le a diakin a puante mahmah thupha nong piaksak ding deihin Jesu min suangin na hehpihna panin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Khutbetna pia ni ei guai, lungdam ei leh. Lungdam mahmah ei Thangpi, Thangthang, Pauthawn. Gen nop nei na hi ua? Hi maw? Kihuau pian nai ciang vua ka ci nai ve. Ina tha va pia ni ei, a sui hun uh tak ciang zong maw, a khangnote in pulak in cin ah, Topa hong piak hun phate maw, kithuahkhopna zang ni. I tate khawng bang tawh kithuah thei hiang ei, tua dante maw. Tua khit tak ciangin ah i hun awng pen lawmte tawh kithuah ding, tua leh, Paunak Lai Siangtho sungah a gamla peka lawmte hong limbawlna in pen maw, i tha hong hatsak hi ngiat hi. Mihingte pen a kihihkhawm liailiai dinga hong bawl na mah cianga Pasian in ah ei kia beka i om le hi thei lo, mi tawh kithuah thei ding. Halleluiah. Kipawl thei ding. Tua dingin ah sport i cih pen, ministry ah kizang ngiat hi maw. Nakpi tak lungdam hang. Ina, i vekpi in dingto ni leh Pasian kammal muak ni leh guai. Sia Hau in ah, mate, hawmthawh lo takin maw, a tawp dong a hawmthawh leh zong, a hawmthawh leh zong ka cih tak ciangin a kihapna kei a man hong sam pahpah, siate in hong pia pahpah ahih manin maw, pai suak ding kul phial leh zong kisuang het lo in ah, hun neih khempeuh mate, Sia Hau tung ap lian hi ni in ah, khatvei khutbet kituak takin beng ziahziah, a man khawl a cih mateng khawl lo in ah sam khawm ni ei. Sin phot ni ei. Khat khawl phot, khawl phot, khawl phot. Beng bo leh. Hei, beng suah ngaih mahmah in beng. Beng ziahziah lai. Sia Hau hun khempeuh a pia hi ni ei leh. Lungdam mahmah ei. Khawl phot ni ei leh. Khut beng ziahziah tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Na tu kik vo leh. I vai tam peuhmah in maw, tampi tak kiging i sianga, tusak phot pah zezen ning ei. Kha leh, August kha nipi thumna ciang gualzawhpi a Lai Siangtho nipi ni hong zangsak, biakinn nimtak a hong kai tuahtuah i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Halleluiah. Tu laitak i pawlpi sungah hong kikhawm nuam mahmah Nu Hoih Nu, Pucung lam panin ah zong dam lo in ah, hong kikhawm nuam mahmah ta leh kikhawm thei lo a, Pa Pau Lian Khai pan na nindah pan ahi zongin ah, nunga, thawthawn mate a tawpna pen, i pawl ap maw, tua zong Topa'n damna hong piaksak hen la, dam lo naupang tampi takte zong Topa'n damsiangna hong piaksak ta hen. Nasem nipi ni off day ngah lo a tate Topa'n omna uh ah thupha hong piaksak hen la, leilam pana hong paite Topa'n cidam takin tungsak in, a kimante mahmah zong UN card tawh hong suaktasak ngiat ta hen. Tuni a a ki-ap thakte zong hih lai mahmah panin ah Topa'n na khang damsak ngiat hen la, na lungsim damsak hen la, Jesu tawh a thak a na kimuhna hong hisak ngiat ta hen. Jacob zong gal a tai laitakin ah suang bek lukham a, tua lai-ah Bethel munah Pasian in ah vantung mite in cing a, Israel mite Egypt gamah sal a tan hangin ah, a siangtho pen mun ahi Goshen, tho zong om lohna Topa'n koih veve ahih manin ah, tuni-in nong paina Kawlgam lam pan hong paite zong Topa'n tavuan hong la ngiat ding hi cih tua gen nuam hi hang. In ah, praise and worship sung khawng ahi ta leh tha ngah mahmah hang in ah, i gen ding thu tampi takte zong Lai Siangtho, Mary Action Group te in ah zong, mate, Mary Action Group te in ah zong lungkihual takin ah action teng piah ziahziah in ah, nakpi takin ah tha ngah hang cih tua gen nuam hang e. In ah tuni i thulu dingin ah kong teel ahih leh nisim i nuntakna an in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Nisim i nuntakna an in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. I Lai Siangthote lamto phot ni in ah i lot ngah dia. Nisim i nuntakna an in Pasian kammal ahi hi cih thum vei maw. Tuni Bible Sunday ahih manin ah ci khawm ni, khat, nih, thum. Nisim i nuntakna an in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Nisim i nuntakna kammal in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Tua khial hang ei. Nisim i nuntakna an in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Dena i khelh tang tawh, nisim i nuntakna an in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Khut beng ziahziah ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni Lai Siangtho kong teel pen tam peuhmah in ah, Late nambat 19, tang 7 panin ah 11 ahi zongin ah, Late nambat 119, tang 97 panin ah 105 ahi zongin ah, Timoti nihna a lian 3 a neu 16, 17na hi in ah, hun i ngah leh zong simkhawm ni in ah, tua ma in ah Lai Siangtho hong sim ding, Zomi pan ahi zongin, Mizo pan ahi zongin, Kawl lai tawh, Kawlmi pan ahi zongin maw, English tawh ahi zongin ah, amau teng li Jesu min tawh a muak hi ni ei. Zomi a sim ding, Zomi nu hong pai masa inla, a zomah Mizo in hong zom ding a, a zomah Kawl lai a sim ding, a zomah English tawh a sim ding. Na vek hun ang paito phot un maw. Pahtawina ang kipia lian ding hi ei, ngoksak dih ning ei. Khut khawng na beng dih vo, khut khawng na beng dih vo. Amah pen Zomi nu hi. Mizo nu. Khut bet dan sil phot i maw leh, na beng ziahziah ve uh a. Mizo nu. A lai-ah Kawl nu, a kisai taka kizem. Bawlung suite zong na gualzo uh a leh hih dan in hong pia nung aw. Khut beng lai ni, khut beng lai ni. Hong sim ding uh pen Timoti nihna a lian 3 a neu 17, ei lai panin ah hong sim masa ding uh a, a ban a banin hong sim ding uh hi. Timote nihna a lian 3 a neu 16 le 17. Pasian na a sem mite micingtak hi-in, na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Amen. Amen. Khut beng ziahziah ni, Pasian kammal muak ziahziah ni. Siar rawh le. Timothy panina, bung 3 cang 16 patang 17. Ka thiamna thu ka soi masak ṭum khan tuma rengin mi ṭanpui lo va, mi thlahthlam ta vek zawk a ni. A mawh chu phurin awm suh se. Chanchin Ṭha keimah avanga hrilhkimin a awm. Chanchin Ṭha keimah avanga hrilhkimin a awm theih nan leh Jentail-te zawng zawng chuan an hriat theih nan Lalpa chuan mi ṭan a, mi tichak ta zawk a ni. Tin, sakeibakneika mi kha chhanchhuahin ka lo awm ta a ni. Amen. Kan lawm e, kan lawm lutuk a ni. တိမောသေဩဝါဒစာ ဒုတိယစောင် အခန်းကြီး 3 အငယ် 16 ကနေ 17။ ထိုကျမ်းစာရှိသမျှသည် ဘုရားသခင် မုန့်သွန်းတော်မူသောအားဖြင့်ဖြစ်၍ ဘုရားသခင်၏လူသည် စုံလင်သောသူ၊ ကောင်းသောအမှုအမျိုးမျိုးတို့ကို ပြုစုခြင်းအလို့ငှာ ပြင်ဆင်သောသူဖြစ်မည်အကြောင်း၊ ဩဝါဒပေးခြင်း၊ အပြစ်ကိုဖော်ပြခြင်း၊ ဖြောင့်မတ်စွာပြုပြင်ခြင်း၊ တရားကိုသွန်သင်ခြင်းကျေးဇူးများကို ပြုတတ်၏။ Amen. Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. 2 Timothy chapter 3, verses 16 to 17. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. Mangpau khong nop tuak zaw e. Lungdam e le. Tua sung kipia bel na ok ok lel un maw tuni. Tuni paksuangte zong thupi maw? Birthday te zong thupi e. Gen Khantung hi zaw in citte maw, Gin Khantung bel hi sam kei vak in ah. Gen Khantung te pawl maw, amau phoih thupi mahmah e. Lai Siangtho Nipi ci-in ah ang kiatsak lian in ah, paksuang nupite ahi zongin ah, idea a hoih nono Topa'n thupha mailam ah zong piaksak semsem ta hen. Tua khit teh den ah bawlung phawm pen cikmah hun in ah ki-ap ngei pha lo in maw? Tua nungakte na sawp nuam uh va, bawlung phawm. Tangvalte in sil dih ven. A silh zong nuam mahmah ding, tua peuhmah maw? A silh nuam ding, a sawp zong nuam ding ahih manin ah, a sawp nuamte, nungakte, tangvalte tungah kisiau thei hi maw? A phawm bek pen biakinn tungsak lo ding. Mate, a silh peuhmah zong biakinn tung ding, tualpi tung ding hi hang. Bawlung sui nuam in ah zingsak i lol zawh kei le bel kithau mawk ding ve. Thau leng bang ci, kitai zo lo ding. Ko khua bawlung siam teng thau khin a ci om e maw? Tai zo nawn lo cihna hi ve. Tun ko bang nai 7 ah tung zel. Nidang ah nai 7 ah tho. Nai 7 ah tung nuam ih ciangah nai 6 ah i thawh kul. Tua lai mun ah i pai man i sep ding teng sep kul e. Lai Siangtho sim ding teng, i post ding teng, i lai sim ding teng zawh khit ciangah a kipai hi in ah, siate khong bawlung kuan paipai cih nong ngaihsut khak uh leh sep ding teng sep khit ciang a kipai ahi aw. Kei nai 7 ah paikhia in ah, inn mai-ah kituak lian ka vengnu tawh, pite khia i kum 70 khawng pha ding. Nang ko pai ka cih leh exercise a man khin hong ciah ci. Ei pawl bang ci, i kiphit nuamna leh lumlum lai leng bang cih ding. Tua laitak khawng mang khawng a nei om lai ding ahi aw, mi hong ciah khin ven, exercise la khin. Gas khawng a khakha tampi tak om thei lai ding hi hang. Mawk peuhmah, i kiphit nop le maw, sin ding e. Tua ih ciangah kei bang tun kiphit tektek ka hih ciangah, Barcelona te bawlung sui dingah pai, necktie coat suit tawh pai, bus a tuang di bang ta kai ve. Kilawm deuhdeuh maw? Coat suit silh khawng hoih semsem, nuam semsem. Bawlung kuan ah pai leng la bawlung siam mel lo lai. Mate, i tate gual tawh kisui in ah, ei nungah ang delh vangvang thei lai uh e maw? Hat thei luang pha dekdek uh i lian maw kai ve. Tua hi ciangin ah, a bawlung bek suih sawm lo ding e, sui nuam lo ding. Gualzawh sawm ih manin ah i tentan kul hi ei maw? Vial 7 vial 10 na tai zawh kei le bel, mi lakah mi in a laizangah kuan lianah cia thu ding hi ven, tua na delh zawh kei le maw? Mi nungah i tai nuam het lo hi ei maw? Mi tampi tak ngen ding. Tulaitak bang lai kikhah pahpah ih ciangah maw, lai khahna khawngah a nung khawng na tai ziahziah le bel muh nop lo lo ding ai ve. Lungkihual team te bawl phawkhuai sim pian e maw. Piang vet kei tua bel. Kei Lai Siangtho simkhawm ni e, tuni bel Lai Siangtho nipi mawk ahih manin ah, Late nambat 119, tang 97 panin ah 105 siang. Thudang i pai man kei zongin ah Lai Siangtho simkhawm leng Lai Siangtho nipi hi pai lo hiam mate. Lai Siangtho peuhmah lam phot dih ni ei. Ka laisai, na Lai Siangtho sim, na Lai Siangtho laptoh in hong lamto kik ta hen. I muh kim tak ciangin a simkhawm ni maw. I mu kim ta hia leh? Kha le sim ni ei, khat, nih, thum. Na thu deih mahmah ing. Sun tawntungin ka lungngaih ahi hi. Na thupiakna in ka langte khempeuh sangin a pilzaw in kei hong bawl hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kei tawh omkhawm tawntung hi. Ka siate khempeuh sangin thu ka theitel zaw hi. Bang hang hiam cih leh na teci pannate ka ngaihsunsun hi. Khanghamte sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. Nangma thu ka zuih theih nadingin gamtat sia khempeuh ka pelh hi. Nangmah in kei hong hilh khin na hih manin nangmah biakna ngeina kipte panin ka pial kei hi. Nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khumzaw hi. Na thuhilhnate hangin thutheihtelna ka ngah hi. Tua ahih ciangin a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Khutbeng ziahziah ni, Pasian kammal muak ni. Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Bible Sunday ci-in ah ei a dingin ah Lai Siangtho nipi kici hi. Ahi zongin ah nungkum in ah Reverend Doctor Thang Cin Lian thu gen Bible Sunday ni in ah ka ngaihkhak a leh i makaite, i siate picing ka sa mahmah a, tu-in ah kithutuah theih nading ci-in ah Bible Day ci-in ah a san pen hong phiat uh a, hong phiat uh ci dih hiam aw, pasak nawn lo-in ah Bible Day ci-in ah mi khempeuh, thu um mi khempeuh ahi zongin ah Lai Siangtho zang khempeuh in ah Bible Day, Lai Siangtho ni ci-in ah kiciamteh a, ei a dingin ah Lai Siangtho nipi kici nawn lo-in ah Lai Siangtho ni kici-in ah tuni-in zong tua a thakin ah kong gen nuam a. Hih pen i makaite i thukhualna le i veng i paam ei a ding bangin ah i phaitamte khawng tawh zat khop theih ding, mapan khop theih ding, i vengten ei a zong hong thupi simsak theih ding ahi zongin ah Khazih sungah pumkhat i hihna i makai lamten hong gelgel uh ahih manin ah thupi sa ka hih manin ah Bible Sunday a phiat cih bel hi khangin ah i makaite in ah Bible Day ahih kei leh Lai Siangtho ni ci ahih manin ah tua a thak a i phawk dingin ah gen nuam masa hi hang. Mailam ah zong mihing cih ciangin ah tam semsem ding, khangto semsem ding i hih manin ah thukhual semsem, picing semsem, lungsim ngaihsutna kician semsem i makaite in ah a neih nak leh tuate bang pen tu laitakin ah pawlkhat in ah i sang zo kei phial ahi zongin, i zui zo kei phial zongin, mailam ah hi lua e a ci tampi tak om ding hang a, kei bang nungkum tu kha Bible Day ni in ah Reverend Doctor Thang Cin Lian in a gen ni lian in ah nakpi takin thupi sa in ah, thu um mi khempeuh zong Lai Siangtho zang khempeuh in pen a ni kibang a bawl thei ding hi ta hang ci-in ah kithutuahna hi a, tua kithutuahna in gualzawhna ahih manin ah tua gualzawhna pen Pasian tate lim hi cih ka deih mahmahna thu tawm khat hong gen hi ing. Lai Siangtho pen kum 1500 sung mi 40 tang bangin ah Kha Siangtho makaihna tawh at uh hi cih hong gen nuam masa ing. Thakhat thu ah a piang vat hi lo in ah kum 1500 sung hih Lai Siangtho nuam taka tuni-in ah Pasian kammal nuam taka i sim theih nadingin ah mi 1500, kum 1500 sung mi 40te in ah Kha Siangtho lamlahna om kei leh hih pen laibu khat in hong suak thei lo ding a, amaute minam khat zong hi lo, khua khat zong hi lo, gam khat zong hi lo napi in ah kum 1500 sung ki-at in ah mi 40te in ah Kha Siangtho makaihna tawh Lai Siangtho hong at uh hi cih tua gen nuam masa hi hang. Lai Siangtho nipi, Lai Siangtho ni in ah thulu bang tampi tak kong teel a, thu sawm khawng bek hi in ah i zawh tantan ci ni mate, nai 3 a bel zo man mahmah sam ni in ah. Amah sermon pen a sawt kul e, ni thupi mawk aite maw. A dang teng zong tu nai 1 le lang a kisam zo pan ite maw. Hih pen i ngaih ding in ah a hiang lau kei vo. Ken zong tomsak thei e maw. Nekhop zong om lai e ciang a. In ah khatna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, na khut sungah Lai Siangtho, hih i khut sungah Lai Siangtho pen bangci in hong piang hiam cih leh, Lai Siangtho a ki-at masa pen Hebrew pan hi. Hebrew panin ah Greek ah, Greek panin ah Latin, ahih kei leh Aramaic cih bangin ah ki-at a, tua lai-in ah Lai Siangtho pen computer tawh ahi zongin ah lai khetnate tawh ki-at lo in ah savun tungah ki-at hi. Savun tungah ki-at in ah, tua ahih kei leh pumpengte tungah, pumpengte kiphelkham cih bangin ah Lai Siangtho haksapi in na at uh a, zong tam man mahmah pah in ah, savun tung banga ki-at pen gik mahmah kha thei ding hi. Ei lai bang pen, Zomite lai nei masa in ah, a hiang ui nong neksak cih dan khat om hi ven maw, i tangthu ah. Bang hang hiam cih leh, savun tungah ki-at in keu nai lo hiam, ui in ne mang dan hi ve i lai pen. Tua khit teh, Pu Pau Cin a bang piang in ah, tuate pawl zong, tua hun lai-in ah savun pen laibu laidal tangin kizang a, Sawltak sung khawng i et tak ciangin ah, Ethiopia mangpa in ah sakol leng tungah lai sim hi ci hi ve. Tua pen laibu hih bangin ah kipua thei ziau lo in ah, sakol leng tungah pua ahih manin ah gik mahmah kha ding hi. A sakol leng hawl kawmah a sim ahih lam zong kitel a, Lai Siangtho pen savun tung ahi zongin ah, pumpeng tung khawng peuh ah ki-at hi cih tua gen nuam masa ing. Tua khit ciangin Lai Siangtho pen tu siangsiang pen awn 6000 val bang kikhenkhia hi ci. Awn 6000. Awn khat pen billion khat. Billion 6000 val bang kikhenkhia tu ciangsiang in ah. Ahi zongin ah nidangin haksa mahmah, Lai Siangtho haksa mahmah in ah, simkhak ding zong haksa mahmah a, 1550 kum in ah kampau 33 bek in ah Lai Siangtho ki-at in ah kinei hi. Tua khit ciangin ah kibehlap to in ah, 1900 kum ciangin ah kampau 72 tawh Lai Siangtho kinei ta hi. 1984 kum ciangin ah kampau 286 in ah kiteikhia in kinei ta a, leitung kampau pen 7100 a omna lakah Lai Siangtho pen kampau 531 in ah ngah ta hi ci-in ah, 2015 ciangciang ka laisimna panin ah kong lakkhiat hi in ah, 2015 record-na ciangah kampau 531 ciangin ah Lai Siangtho nei ta hi. Thuciam Thak ahih leh bel baih zaw deuh ahih manin ah, Thuciam Thak pen kampau 1295 in ah Lai Siangtho kingah ta hi. Ahih leh Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak pen a kim zo nai lo, a ngah zo nai lo. Pawlkhat in ah Lai Siangtho Thak bek ngah, a Lui tawh a kigawm thei nai lo kampau pen 844 in ah ngah a, Lai Siangtho a nei nai vet lo pen kampau 4400 in ah nei nai lo hi. Kampau 1300 val tawh Bible kiteikhia ta a, tua bang dan in ah tu in ah a pai tohtoh leh tu zawh a sawt loin ei khang ah pen leitung bup in ah Lai Siangtho pen mi khempeuh in nei zo ta ding hi ci-in ah Bible Society lamte genna ahi zongin ah mipilte genna lai sung panin ah kong lakkhiat ahih manin ah ei pen a hampha mahmah i hi hi cih tua gen nuam hi ing. Zan in ah tua sung Kawlgam Bible Society a sem Reverend Khuai Lam Thang in ah sermon ko ei pau tawh ahi zongin ah Lai Siangtho ni, Lai Siangtho Nipi ni ahi zongin ah gen kawikawi in ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Lai Siangtho nei zo i hih manin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho sim ngiat ding hi hang. Mate, Lai Siangtho pen nei ding, singkuang i a tawlam sik singkuang. En bel ei Zomite in sik singkuang nei veng maw? Falamte in, Tedimte in sik singkuang ci ei, hong ci ei maw? Khe dih ve vua, sik singkuang. Sialtalpi a ci dan a maw? Sialtal cin a pi ci lailai. Sik singkuang, sik singkuang sung khong a koih lo ding. Simsim ding e. Philippi ah ei Kawlgam mite sia teng conference pai ding, Zangkung ah tansi kei. Siapa khat zong Lai Siangtho simsim lawp lua, ka lai sai conference ah pai ding, Lai Siangtho a thak lian pua ding ci e. Immigration ten, lawaka ten sit ta, koi na Lai Siangtho uh, pastor taktak na hi uh hiam? Pastor conference ni ngaih manin ah Lai Siangtho a ban a banin lak khat pa in ah Lai Siangtho git zizia simsim napi in ah tua a lui pua lo, a thak sitset a puak le nang Lai Siangtho sim ngei lo, pastor hi kei ni ce, cia o ce maw, paisak lo hi ce ve. A om taktak hi ei tua. A simsimte zong tua bang peuh kici thei ahih ciang ei pen i sik singkuang, bizu sung khawng a koih lo ding, sim ding, kum khat in khat bang siasak ngiat ding hang a. Mi tampi tak a nei nai lote in ah Lai Siangtho deih mahmah a, nungkum lam in ah i Sia Khoi Lam Thang bang, Chin Tongpai lamah Lai Siangtho a neih cilna uh a hong ding, phuanpuai ding a pai le accident lai ve, mawtaw accident lai. Hih lai-ah teci pang hi ven maw? Ei tun kum tampi hi ta ahih manin ah 1932, 36 khawng panin ah Lai Siangtho a kiteikhia ahih manin ah sim ding hang a, nuntakpih ding hang a, nisim i an, i tui nek dawn bangin ah zang ngiat a, a nuntakpih kim dingin ah Lai Siangtho a sim takpi dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho le Mary cih khat ka laisimna khat a kong lakkhiat khat hong sim ding hi. Hih Mary John a kici in ah kum 10 a phak in ah Lai Siangtho deih lua ahih manin ah a Lai Siangtho lei nading pen kum 10 a phak in ah sum khol viuveu hi ci ve. Maw, Sia Pau Khai Pau kawm hi leng khol viuveu hi. Ak khawh in ah ak tui zuak, ak zuak zel, mi lo khawhsak zel, mi huan khawhsak zel, mi puan sawpsak zel in ah kum 10 a phak in ah sumkhol a, kum 6 sung, kum 16 a phak ciangin ah a tenna uh Wales khua ah Lai Siangtho lei ding khat zong om lo ahih manin ah, amau i khua panin ah a gamla ahi, tai 25 a phakna Bulla khua a kicihna ah pai hi. Tai 25 a phakna Bulla khua ah Lai Siangtho kum 6 sung sumkhol ta, lei zo ta ding ci-in ah lawp mahmah a, tai 25 motorcycle pawlpite piak tawh pai hi ci lo ai ve. Maw, motorcycle a bawm lian pen palem mate. Ei pawlpi ah na ihmut khawng uh a suak hia, motorcycle bawm lian khawng nei nong ihmut khak vua leh hoih lo ding ahi aw. Ei pawlpi sungah cycle bawm lian pen a kipia hi mawk ahi ve. Pa Khai in ah gen e, voksa zuak lai kg 40 a ta hi ci maw. Pawlpi teng vak zo mahmah ding hi, kg 40 ta mawk ahi te maw. Tua hi-in ah tua lai-ah Bulla khua ah Lai Siangtho a zonzon a leh mu pak lo in ah Reverend Thomas Charles in ah khat nei a, tua lei hi. Mary Jones pen kum 80 nungta a, Lai Siangtho sim mahmah ahih manin ah Lai Siangtho bup pen lot ngah hi ci. Ei ah Johan lian 3 a neu 16 mitsi tuaituai. Dena Late 119 tang 105na zong i ngah takpi kei a leh mate tuni ni tumsak dan hi aw. Lawmte ah pawm ah a ngah dan khawng a ci niang nuang khawng hi om kak le maw. Lai Siangtho nipi ni-in ah za le tang 5na ah na thu pen keimah, kei lam hong lak ding khuavak hi a mate. Ka paina lampi ah khuavak ahi hi a cih pen i ngah mahmah ding. Late za le saw, na thu, meivak, khuavak lam hong lak ding. Ken a tom a gen ziau e, no tel lo di e. Tuni gen nop tam mahmah lai hi ven. Tua ci hong tom gen suk kei leng no mang ci dia. So lua. Aina, tua i sianga Lai Siangtho pen na lot ngah mahmah in ah, Lai Siangtho bu pen lot ngah hi maw. Ama hangin ah leitungah Lai Siangtho pen ang kikhenkhia ziahziah ahi ve. Hih thu pen England te in ah thei ahih manin ah hih nu Mary Jones in ah Lai Siangtho hih zah in ah deih ahih leh hih zah Lai Siangtho haksa pen en bangci leitung bup huh thei ding hi hiam ci-in ah hong kikum uh a, BFBS kici in ah, British Foreign Bible Society te in ah Lai Siangtho khetkiat ding hong kikum ngiat uh hi. Tuma kum 50 lai in ah Lai Siangtho khetkiat ding hong kikup tak uh ciangin ah Lai Siangtho pen leitungah hong kizel ziahziah a, setkan khat in ah Lai Siangtho bu khat kikhenkhia ta hi ci. Halleluiah. Pasian kammal pen England te in ah khetkiat ding hong vaihawm uh in ah setkan khat in bu thum hong kikhenkhia a, minute khat in ah bu 22, ni khat in ah bu 1369, nisim in ah bu 32862 cih bangin ah kikhenkhia ziahziah hi. Tua hangin ah ei namneute ahi zongin ah hih gamneute na zawh i ngah theih ziahziah pen Mary Jones in ah kum 6 a phak in ah Lai Siangtho Pasian kammal pen deih mahmah ahih manin ah kum 6 sung a Lai Siangtho a ding bekbek na semin khua-ul luang in ah a khol viuveuna hangin ah Bible Society cih hong piang ahih manin ah tuni in ah eite in ah Lai Siangtho a zaw deuh in ah Kawl lai bang a letsong ah kipia tam mahmah hi ve maw. Ei a bel 100 khawng man lai. Ka ngaihsut ciangin ah a sum lam haksa maw? Mawte, a sum lam haksa maw? Bible Society a Kawlgam a ding, ei a ding na zong i mipi i siapa mah hi. Reverend Khuai Lam Thang i sep sung hi mawk in ah, bangci leh ci-in ah siapate pawl tawh zong amau lai kikhak zel. Ken zong sia Lai Siangtho om leh buza bang deih hi ung ci leng om thei nai lo. A bang hang ai tam cih ngaihsun in ah, ei i panpih theih ding khawng a le zong panpih huai mahmah. Kawl Lai Siangtho khawng kingah ziahziah, a free in kihawm. Hih Lai Siangtho pen a thuneu hi lo, thupi mahmah ahih manin ah, TV zatang zatuite zong a thupi mahmah, tam man mahmah, a free a kibawl mah bangin hihte zong nidang ciang ei a mahmah zong a free a kihawm zawh ngiat nading zong thu ngen ding hang a. Halleluiah. Ei lam pan pan zawh ding ahi zong pang ding hang a. Tua sung bang pen ka sungah bang suak mahmah hiam cih leh, kei i genkhiat, kei i khentatna bek tawh kingah hi kei in ah, tuni a i sumpi beek, society, Bible Society Kawlgam ah puak thei leng e cih khawng ahi zong, mate, tua dan i sungah suak mahmah. Tua ahih manin ah Mary John pen kum tampi tak a cidam mah bangin ah Lai Siangtho simin a bupin lot ngah ahih manin ah leitungah ama hangin ah Lai Siangtho kingah ziahziah hi cih tua thu nihna ah gen nuam hi hang. A thu thumna ah Kawl Lai Siangtho i ngahna. Denai gen Kawl Lai Siangtho. Judson 1788 panin ah 1850 ciang a nuntakna sungah Kawlgam mite hong it mahmah, hong vei mahmah in ah, 1813 kum July kha 13 ni in ah Kawlgam leitang hong sik in ah, tua lai-ah Pasian na nakpi takin sem a, khitui luang in ah Pasian na a sep hang kum 6 sung a sep khit ciangin ah mi khat U Naw a kici bek ngah hi. A cih nading thei lo, thu ngen, a zi an tawh. Ahi zongin ah tua laitakin ah galpi nih khatna England-te in ah Kawlgam hong la hi. Kawlgam hong lak tak ciangin ah a nasep pen kizom thei lo in ah, Pasian thu gen thei lo ahih man Lai Siangtho hong khen a, kum 13 sung Lai Siangtho khen hi. Amah bang Pari lai khawng siam mahmah, Pari lai khawng sin, kam khawng let. Galkapte in ah a kong uh hong nawk in ah hong sukham in, nang pen gamkek Mangkangte hi teh, England-te hi teh ci-in ah a zi in ah, a zi pen na tei mahmah, na vak mahmah mawte. Amau zong tua lai nupi tentan khawng nei khin hi dia ve, tei peuhmah maw. Ei a te zong kilamdang ngiat hi ven tun. I bangkua sung bang kilamdang tang gei ve aw mawte. Judson zi zong nupi tentan kah khin hi di vaw. Tei peuhmah in ko pen maw, England-te hi lo hi ung, America-te hi ung, gamkekte hi lo hi ung, Pasian nasemte, missionary a kuan, ei pau le sangmangte hi ung, a cih hangin ah a lawmpa kaikhiah in thongah, Enseng thong khawngah kikoih ahih manin ah a Lai Siangtho uh pen a teikhiat uh kum 13 a tei uh Lai Siangtho pen a mawkna suak ding ahi ve maw cih a lungsim sungah om hi. Ahi zongin ah thongah a pai theih tak ciang a zi thongah a tanu pua in thongah a pai kawm in ah tua Lai Siangtho amau pen lukham a sia nipniap nuai-ah koih uh. Tua a Lai Siangtho Judson in ah deih lua lunghimawh den ahih man a zi an in ah thongah pia hi. Thong sung pan hong tei kik hi. Thong sung khit ciangin ah tua a inn uh pan ah a mante mah in kaikhia in, a mante mah in an pia in, Pasian na i sep nak le maw, hih lai ah zong tha tampi tak ka lakna. A mante mah in suaktasak in kaikhia a, an pia. Halleluiah. Pasian nasemte haksa mah taleh meili pi sunga kikhiate amaute mah in kaikhia a. Tua thong sung panin ah Judson pen kipaikhiatpih in, kamphen dingin ah kipaipih ahih manin ah a Lai Siangthote pen thong sungah nusia leuleu hi. A lungnuam thei mahmah lo kum 13 a, sung a nasepna a mawksuak ding ci-in ah, tua Lai Siangtho pen kipai in ah Pasian in a kep dan. Nin bung tung hi ci. Ahi zongin ah thu um khat in ah kum 13 taktak khit ciang thu um zong na om ta uh hi ding hi ven. Thu um khat in ah tua Lai Siangtho pen tawm kha a, hih lukham pen Judson a lo a dang hi peuhmah lo ding hi ci-in ah kem in ah Judson zi an pia in ah i Kawl Lai Siangtho pen tua bangin ah nin bung tung zel, Pasian kammal pen amah man kem ahih manin ah tuni siang Kawl Lai Siangtho a hoih pen den a Kawlnu hong sim. Halleluiah. Tuni siang a Pari lai khawng a hoih pen, mawte, Kawl Lai Siangtho siamte bang ken zakta mahmah kai ve. A thulu om vet lo hi ei. Theihpi a thei uh hi ei amau maw. A mun tel cih tak a tel. Tua in ah Kawl Lai Siangtho hong pianna bang pen Judson in ah kum 13 khitui naptui tawh thong sung panin ah a at ciatciat ahih manin ah, tuni in tua a nungta Pasian kammal amah man kem ahih manin nuamtaka hong simsak Pasian hi a, a sem a bawl mahmah Judson ahi zongin ah, a suan a khakte Topan thupha hong piaksak in, ei teng mahmah zong a khaici hi ngiat i hih manin ah kum 13 a nasepna a mawkna suak lo hi. Tua pen i Kawl Lai Siangtho ngahna hi cih tuni in ah Lai Siangtho ni in hong gen nuam hi ing. A lina ah ei Lai Siangtho i neihna, Reverend Doctor Joseph Herbert Cope pen 1908 December kha ni 1 ni, 21 ni in ah Khalkha, i Chin Pyine khuapi Khalkha hong tung hi. Tua panin ah Khalkha panin ah Tedim lam hong pai in ah, i Tedim ah 1932 panin ah 36 pen hih i Lai Siangtho a thak aman hong tei in ah, hong khenkhia a, 1938 panin ah Tuiphum pawlpi kikhopna a 27 veina Tonzang khuapi panin ah Lai Siangtho thak pen kihawmkhia hi. Tua mazom pen tua Cope Topa i nasepna a maban pen Reverend Doctor Kam Khua Thang, Sia Kam Khua Thang in ah hong zomto in ah Lai Siangtho a thak le a lui aman hong khen in ah 1977 in ah hih Lai Siangtho 77 i cihcih hite maw? A mal neu phial ta leh kei bang a masa i siang a deih ngiat in ah sim in ah hih hong piangkhia Lai Siangtho a thak le a lui a kigawm bu 66 nei hi hang cih tua ei Zomite Lai Siangtho neihna, tua Lai Siangtho ni in ah i theih dingin ah a gen nuam hi hang. 1910 le, lo, tua khit ciangin ah verse pen 77 a tawh, Sia Gin En Cin a tawh, tua khit ciang Zokam Standard Version tawh, Zokam Version tawh, tu laitaka Korea pana Kripina uh zel tawh maw, version nga bang nei leng kilawm maw. Hi in ah Sia Gin En Cin ah ZIV a kici pen 2014 kum in ah kingah a, 2015 in ah Zokam Standard Version kici in ah, i Zoom ah zong bu li khawng om maw. Thuciam Thak bek in ah a zaw deuh in EBC ci dih hiam aw, amaute i khet hi in ah Thuciam Lui le Thuciam Thak pen hong gawm zo nai lo uh maw. Lockdown khawng hi kei le kihawmkhia ding, kihawmkhia khin ding hi ci in ah kigen in ah, tua lo hong nusiasa Sia Khen Za Sian maw, aman Zokam version ci ziau in ah, version li le nga nei hang a, a khatna ah Sang Mang Khup zong zahtakna i pia a, Lai Siangtho hong bawlsak nakpi takin i lungdam in, Reverend Doctor Kam Khua Thang ahi zongin ah, Sia Gin En Cinte ahi zongin ah, Zokam Standard Version ahi zongin ah hong bawlsak EBC siate ahi zongin ah, Sia Khen Za Siante khawngin hong nusia khin mah taleh zahtakna i pia a, Topan i siate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Haksatna tampi tak sung panin ah Lai Siangtho ngah i hih manin ah, hih pen a nungta Pasian kammal taktak ahih manin ah it in sim ngiat ding hang a, nuntakpih ding hi hang cih kigen nuam hi. Topa kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. A ngana ah Lai Siangtho sungah dotna masa pen cih ka lungsim sungah hong suak mahmah hi. Mihingte Pasian in ah hong bawl in ah, na khempeuh a bawl khit tak ciangin kicing ta ei a cih ciangin ah Adam bawl a, Adam zong nunga tha ka ngah mahmah maw, nupite tentan ah tha ka ngah mahmah pen Adam a bawl ma-in ah na khempeuh ci dih e maw, singgah khempeuh ahi zongin, ganhing khempeuh zong bawl napi in ah Adam a bawl takteh a huh a panpih ding pen tua ganhingte, ahih kei leh singkungte a zonzon hangin ah a huh a panpih ding pen mu lo hi. Ahi hang amah ihmutsak a, ihmut suaksak mahmah in ah a nakguh panin ah a lakkhiat leh numei Evi hong piang in ah, tu petpet in, ci ahi ve maw, lungdam lua. A huh a panpih ding ci ngiat ahi ve numeite pen. A huh a panpih ding Adam a dingin ah Evi kibawl a, ahi zong mihing in ah thu i man loh tak ciangin ah Lai Siangtho sungah dotna masa penpen Pasian in ci ahi hiam ci-in ah gulpi in ah Pasian mah paulap in gen hi. Tuni Lai Siangtho ni in ah Satan in ah zong hong khemnopna ah Pasian mah paulap ding a, Lai Siangtho mah sim dingin, Lai Siangtho mah pan hong khem ding ahih manin ah Lai Siangtho mah hoihtak i sim ding. Berea khua mite bangin ah Lai Siangtho, Paul i thugente a man hiam, a man lo hiam ci-in ah nisimin Lai Siangtho sim uh a, sittel uh a cih mah bangin ah tuni bek pen Lai Siangtho nipi i cih hangin ah ei pawlpite bang a diakdiakin ah zing le nitak ah Lai Siangtho simsimte i hih manin ah nisim ah Lai Siangtho ni ahi hi. Halleluiah. A sim lote zong Lai Siangtho ni mah hong kipia hi ei. Hi in ah dotna masa pen Satan in ah Pasian in ci ahi hiam, huan sungah khempeuh na ne thei ding uh hi ci-in ah numei in ah gen. Ahi zongin a laizang ah pen na ne thei kei ding uh a ci. Zong na lawng kei ding uh hi ci. Behlap thei e numeite'n maw Lai Siangtho khawng. Na ne kei ding uh hi ci e ve, Pasian in a laizang a singgah pen. Ahi hang Evi in zong na lawng kei ding uh ci se e ve. Tua pan a gulpi in ka laisai hi khem nop khem theih lian ei ci e ve maw. Na behlap khak leh Lai Siangtho tuni in ah Lai Siangtho ni in Lai Siangtho behlap lo ding. Mawte, hih sungah teng zong zui zo lote behlap sawm lo ding, hih sungah teng sim zaw ding ci-a dotna masa pen hong gen hi tang hial kei ve. Mawte, ahi hang tulai numei i cih hang, numeite sang a numei zaw zong. Mawte, a numei zaw dan zong om e. Cih khawng e. I vekin i gen nopna e, Pasian kammal pen behlap lo ding, lakhia lo ding. Hih sungah om bangbang Kha Siangtho sathau nilhsa ahih manin ah zemzem, behlap, lakhia, thunzel cih bangin ah koih kei ni. I koih khak leh Satan in ah Lai Siangtho mah lemin sim ding a, Pasian kammal mah gen in ah Pasian min mah paulapin hong khem ding hi. Pasian kammal tawh a kilehbulh peuhmah pen zang lo ding hang a, i zat khak a leh khemna thuak kha ding hang cih, khemna dan thuak kha ding hi hang. Tua pen Satan in na zat ahih manin ah Satan kammal zatte tuni in ah Lai Siangtho ni in ah i zat het loh ding cih gen nuam lai hi hang. A gukna ah a kammal a kem Pasian. Halleluiah. A kammal pen a man kem ngiat hi. Mate a lian 5 a neu 18na khawng ah zong na gen in ah, van le lei a mangthang zongin ci. Full stop, alphabet khat, full stop ahi zongin comma khat pen van le lei a mangthang zongin ka kammal pen mangthang lo ngiat ding hi. Halleluiah. AD 303 kum in ah Rome kumpi Diocletian a kici in ah thu um mi khempeuh pen thatlum mang ding. Tua khit ciang Lai Siangtho zong haltum mang ding ci in ah aman ngimna nei hi. Tua zawh kum 10 khit ciangin ah Constantine kici khat Rome kumpi hong suak in ah thu um mite thatlum mang ding cih thadah amah pen Khristian suak in ah kumpi sum ngiat tawh Lai Siangtho kitei ziahziah hi. Halleluiah. Kumpi sum ngiat, budget ngiat tawh. Halleluiah. A mangthang hi lo, Pasian in a kammal kem. Tua lai in ah pawlkhatte sum neite bangin ah lei takpi uh hi. Lai Siangtho a up man uh lei hi lo. A simnop man uh a lei hi peuhmah lo. A haltum ding uh, midang thu um mite in ah simkha in ah hi leh ci in ah a lau man un ah sum neite in lei ziahziah uh a haltum uh hi. Ahi zongin ah Pasian in a kammal kem a, kumpi ngiat ding pen thu um mi piangsak a. Halleluiah. I Kawlgam khawng zong maw, Topan piang hen a cih leh piang lua thu um mite. Halleluiah. Chin Pyine a pa bang tun, mate, Colonel pa, ei Tedim mi lai thu um mi hi mawk ahi ve. Mate, Chin Pyine kumpi hi mawk ahi ve. Vung Khan Suan maw. Aina, ka lawhkhelh lel a, online den lam khawng cian en len cin uh maw. In ah tua kumpi thu umte piang in ah i Kawlgam khawng zong khanlawh nading pen Topan sem thei lua hi. In ah kha khanlawhna nasia mahmah ding, mate, Kawlgam pen Khazih gam suak ding, Jesu in Topa hi ci ngiat ding cih pen i thungetna hi in ah, tua mah bangin ah Pasian in a kammal kem ngiat a, Rome kumpi pen Khristian suak in ah Lai Siangtho kitei ziahziah in ah, tua lai-a Lai Siangtho bang pen maw, tam manpha mahmah hi ci ve. Tam man mahmah hi. Dollar teng khat Russia te in ah, elo, Russia te i bu khat kep pen US te in ah lei in ah dollar teng khat man ci mawk e. Sum neite lei ngam hi. Bang hang hih sungah khatna nuntak tawntungna om hi. Pilna om hi. Siamna om hi. Hauhna khempeuh om hi. Mavanna daupaina khempeuh om hi. Nainganzi ukte a ding zong om a, sipuazi ukte a ding zong om a, pilna ukte a ding zong om ngiat hi, hih sungah maw na khempeuh. Tua khapi tunga kahkahte zong Lai Siangtho a sim uh cianga khapi tung khawng a kah pan uh hi. Nasate maw. In ah Thomas Mungguite kici pa bangin ah, hih dan in ah i pai zawh leh ei USA Zomite NASA khapi tunga kah ding tu bansiah i hahkat zawh mahmah leh kum 50 ciang i om zo tam maw a ci ve lai-atna. I lawmte om ta ei. I silamte om ta. Hi na ka gennopna Lai Siangtho sungah na khempeuh kicing a, pilna om a, siamna om hi. In ah tua Lai Siangtho pen tampi tak man in ah, teng khat bang man in ah, 2015 kum tak ciangin ah 6.1 million, 2015 kum in ah 6.1 million bang man hi ci in ah kigen hi. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho pen a man, a kammal a kep dan, French piantitte thuthei mahmah, thuthuk lam a ngaihsun mahmah, Pasian om kei ci a lai khawng a at leh teci a pangpang Voltaire a kici in ah, hih Lai Siangtho pen kum 100 sungin ah beimang ding hi ci ve. Ama lai khawng zong hoih lua, ama lai atte simte zong thangah, ahi zongin ah ama sih zawh kum 100 khit ciangin ah ama laigelhte pen beimang a, Lai Siangtho pen khang semsem in ah, halleluiah, Lai Siangtho pen leitung bup ah kizel in ah kilei ziahziah a, England ah bang Archbishop a kici pa in ah Lai Siangtho tei ziahziah in ah, mite in ah haltum ding a sawm phial zongin ah kikhen ziahziah a, tua banga Pasian kammal pen beimang ding a cite pen amau lai gelh khat zong om nawn lo in ah, Aman bang ci lai hiam cih leh, musem ah, biahdaih khawngah kikoih ding buk khat khawng om leh bek hi kha ding hi ci ahi ve. Ahi zongin ah, den a i gen, tuni ciang, Kawl Lai Siangtho khawng kipia ziahziah ahi zongin ah, Kawl Lai Siangtho bang Korea ten bang hong pia hi zaw ahi ve mawte, ei bang, ei piak zawk dih khawng. Khamsammida i cih ding e maw? Khamsammida khi a thei lo khawng i om leh lungdam mahmah ung ei cihna e, Korea pau tawm hel pak ing ei le. Inah Lai Siangtho pen kitei ziahziah inah beimang ding a ciang Pasian in a kammal kem ngiat a, mawtaw kang ta leh mawtaw sungah kikoih Lai Siangtho kang lo a, inn kang ta leh tua inn sungah Lai Siangtho Pasian kammal kang lo hi. Halleluiah. Tua pen amah mah in kem ngiat a, dena i Lai Siangtho simna ah leitung bup a mangthang zongin ah comma khat, full stop nangawn mangthang lo ding a ci pa in a kammal kem hi. Bang hang hiam cih leh a kammal pen nungta hi. Halleluiah. Zo dekdek hang ei. A sagihna ah mihing nuntakna a khel Lai Siangtho. Mihing nuntakna a khel Lai Siangtho. Galpi nihna lai-in ah Japan-te i vanleng hawlpa, ahih kei leh commander pa Fusaida a kici in ah American-te i galvan omna pen vanleng tawh lut in ah bom khia in ah suksiatsak hi. Tua bang kawmkal ah 1942 tak ciangin ah American-te in zong thuk kik in ah Jacob Dishajer in ah Japan khuapi Tokyo, ya, Muansangte, Sancingte tun nading maw, Tokyo khuapi. Tun bel lauhuai nawn lo e, amau kilem khin maw, na lau kei maw. Tua lai susia in ah America mah pa in ah tua lai mun bom mah tawh a khiat tak ciangin ah Japan-te in ah man hi ci ve. Japan-te in ah mat tak ciangin ah, kum 3 sung thongkia. Kum 3 sung thongkia in ah gal a ven tak ciangin ah tua Japan pa in ah sangmangte i lai-at pen simkha in ah, a thong sung panin ah a lai-atte khawng ahi zong simkha in, ahih kei leh Japan pa hong piangthak in, America pa zong piangthak in, Tokyo khuapi ah cialpi bawlna ah a nih un ah pulpit tungah hong tukhawm uh hi. Tua in teng ah i Lai Siangtho simna ahi zongin ah sagihna i thulu ah mihing nuntakna a khel pen Lai Siangtho bek hi. Tua ahih kei leh amau vanleng hawl teng hel a kihawl lua e. Zusa le zawh ngeu. Mate, Malaysia bel zusa in zo zaw pian ven maw? Ei lam a te hi ei gen. I lai a zusa ten bel zawh ngeu dawm vet kei maw? A kihawl lua si i gen nop nai ve. Ui le keel a bang hi in ah vanleng tawh kikap ziahziah uh hi a. Ahi zongin ah a nih un ah hong pianthak takteh tua American vanleng hawlpa bangin ah Japan ah ka thongkiatna ci-in ah aman Pasian thu tawh deihtakin gelh a, tua pen Japan pa in ah simkha in piangthak uh a, Tokyo khuapi ah cialpi a bawlna uah a kihawh mahmah vanleng tawh kikap captain-te, commander-te hong piangthak tuak uh a, hong tukhawm in Pasian ading mangpang khawm uh a, khut khat tawi khe khat khai bangin ah leitungah Pasian thu hong gen khawm uh hi. Halleluiah. Tua pen hih Pasian kammal a simna uh pan hi a. Tua in bang hiam cih leh mihing nuntakna pen Pasian in khel taktak hi. Khat gen lai ding hi hang. Sam Solomon a kici, inntekte maw, amau biakna min gen dah ni maw, inntekte hi in ah England gamah sang kah in ah Lai Siangtho pen sim zel, sim zel in ah, a sim, sim, sim in ah mudah lua, lei a pai, tuancil, pai, tuancil zel. A iang a lungnuam lo sim zel ahih manin ah khatvei ni tak siang a tawpna a nuntakna kikhel a, thu um mi hong suak a, ahi zongin a sangkahpihte in tua thu um mi Jesu honpa le gumpa in a san tak ciang nakpi takin ah tuancil in ah vua in ah thah sawm liang uh a, tua laitakin aman bang awging genkhia paukhia hiam cih leh Jesu, Jesu, Jesu a cih leh tua a vuate a lawmte tang thei lo in ah tai hi. Khua a phawk tak ciangin ah Sam Solomon pen zato ah om hi. Hong dam in ah thu um mi ei mah bangin ah thu um mi Jesu nungzui hong suak in ah tu laitakin ah England gamte i thudotpi, inntekte i biakna lam a theih lohte uh thuthukpi a kidong in ah Sam Solomon om hi. Pasian minthang ta hen. Amah kammal a mudahte, a tuancilte, a hotte zong Topan piangthaksak mawk ahih manin ah Pasian kammal lang nih hiam namsau mah bangin hiamin guh le tang paih let dongin a khenkhia, a kitel taka a khenkhia Pasian kammal in thupha ngah semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A giatna ah Lai Siangtho i galvan lian pen hi. Lai Siangtho pen i galvan lian pen hi. Galpi nihna mah gen lai ni in ah American-te le Japan-te hong kido in ah Okinawa tuikulh pen America-te in hong la maw, Okinawa a kici tuikulh pen, Japan tuikulh Okinawa a kici pen America-te in hong la in ah tua panin ah a gamla lo khat ah, khuata khat ah hong pai in ah Simbakuku, Sancing na kan mahmah deuh, Simbakuku khawng na pai un aw. Simbakuku a tun tak uh ciangin ah Okinawa tawh kinak khaih lua hi ci ve. Simbakukute pen tei mahmah, na vak mahmah uh hi ci. Pil mahmah uh hi ci. Bang hang hiam cih leh sangmangte tua lai in ah na lut man in ah a lut zo kum 30 bang pha a, tua Simbakuku ah mi nih piangthak in ah Lai Siangtho Japan lai tawh a kilet nutsiat uh ahih manin ah tua mi nihte in simsim in a simsim tak ciangin ah a khuazang un piangthak uh a. Halleluiah. Nang pen thu um mi hi kei ve ci aw a cih hang a, a up pawl e mate. In ah piangthak in ah a khuazang un ah leitung kizep dan ahi zongin ah, pilna siamna lam ahi zongin ah Simbakukute pen nakpi takin khangto in ah khuapi nuntakin nungta hi. Ahi zongin ah Okinawate ahih leh a Kawlpau in gen leng tawtai cih nam mate. Tua nam hi tuak in ah khantohna mahmah zong om lo a. Ahi zongin ah Pasian thu ah nidang in ah zong gen hi hang, khanlawhna ah khantohna om hi. Khanlawhna om kei leh, sangmang teng kipuak kei leh, mate, Carlson tonu i ha suai ha khawng khutsil lopi a lawng mate, ei Zomite ei ve. Satpiang khawng deih taka a pet zozo a kiciam pawl hi in maw, Khalkha khawngah mohsa a pet ziahziah pawl hi lai te maw. Tua ahih manin ah Pasian kammal it a sim a, a kemte nuntak tawntungna mun dong tunga, leitungah zong khangto in, khuadang ahi a kiang mah a khua, a kinaipih mahmahte tawh zong tong le lamin kikhai ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i khantoh nop leh, leitung ci le sa lam mahmah zong khantoh nop leh Pasian thu mah ci ding hang a, Lai Siangtho mah sim a, ama kammal sung mah ah nuntak tawntungna om ahih manin, tua sung mah ah kidiahdiahte khangto in, na vakin pilvangin tei in ci muh hi cih tua gen nuam lai hi hang. Kuana ah pilna sang pen in Lai Siangtho hi. Halleluiah. Pilna sang penpen in ah Lai Siangtho hi. Matthew Arnold in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho lo tawh bangmah kihih thei lo hi ci. Lai Siangtho lo tawh bangmah kihih thei lo. American te i kumpi president khatna a masa pen ahi Washington in ah bang ci lai hiam cih leh, Pasian thu le Pasian le Lai Siangtho lo tawh hoih takin ah gam pen i uknop taktak le Pasian le Lai Siangtho lo tawh gam pen hoih takin ki-uk thei lo hi. American te i president masa pen Washington in ah tua bangin a ci hi. Spurgeon in bang na ci lai hiam cih leh, ka laibu simsimte hoih thei mahmah hi. Ahi zongin ah kum 10 khit ciang ka ngaihsut ciangin ah, nidang lai-a kum 10, a beisa a kum 10 lai-a ka puan deih, mawte, ka puan deihte tawh kibang hi. Zat theih nawn lo hi ci ve. Kei bang ka tangval lai-a ka puan hon khat om in maw, ka silh cianga hi thei nawn mahmah lo tun. Lian deda kei cih dan khawng e. Deih auh mang maw, model auh mang ta. Lai Siangtho ahih leh model auh, deih auh cih bang om lo in ah, ka lai simsimte pen, halleluiah, ka lai simsimte pen deih auh mang khin a, Lai Siangtho ahih leh deih auh cih bang om lo in ka sim semsem ciangin ka pil semsem a, suakta semsem, nosuah semsem, khangto semsem hi ing ci mawk e ve. Mipilte i thugen, mipilte Lai Siangtho zong na sim, lai zong na simsim uh. Tua ahih cianga lai sim zong hahkat ding, Lai Siangtho zong sim cihtakin sim ding, lai dangte zong sim ding. Tua khit ciang Lai Siangtho commentary khawng ahi zongin ah mipilte lai atte zong sim ding. Kha Siangtho in bel hong hilh ding maw? Ahi zongin ah hih sungah ki-at lo tampi tak pen lai dangah ki-at tampi tak om ahi ve. Kei bang ka lungkim mahmahna tua lockdown sungah lai sim in ah, hih ci danah i gen zuahzuah thei lo hang, na ngam mahmahna khat, mate, lai khawng sim leng, mate, kimuan mahmahna khat, mate, kinei ahi ve. Sia Lang Pau in ah 1980 kum in ah Khalkha boxing piaipuai om le pen a khatna la kingkeng ding pa kai ve ci dan a maw. Tua dan khat a kimuanna khat om ve, lai khawng thu zong ngen ding, khatna ah Lai Siangtho sim ding, lai dangte zong sim ding. A yang boxing puai bel om sam lo hi ci maw. Tua dan a kimuanna omsak ahi ve, lai simna in ah. Tua hi ciang i theih loh, hih sungah i theih loh thu tampi tak zong hong theisak hi. Lai Siangtho a simsimte mah in lai dang zong sim nuam a, Lai Siangtho simsimte mah in ah pilna sang pen ahih lam Lai Siangtho sungah mu in, Lai Siangtho pen pilna sang pen hi ci-in ah a gen uh hi. A tawpna ah Pasian hopihna i za nuam hiam? Pasian hopihna pen maw, pawlkhat in ah Pasian phatna sung panin ah Pasian hopihna ka za hi. Pasian hopihna, Pasian aw, Mosi te dan, Samuel te dan in ah zong a za zong om kha mah ni. A yang tu hun ah tua dan zong a haksa phial zong in ah, pawlkhat in ah Pasian hopihna taktak pen phatna sungah ka za hi ci. Nang zakna a zate ah a thupi hi pah hi. Pawlkhatte leuleu in ah thungetna sung pan, khitui luanna sung pan, lungsim tawnga ka kikona panin Pasian hopihna ka za hi. Tua zong hi kha ding hi. Ahi zongin ah kei a lian pen ka bil panin ah hong kiho cih bel thei ngei kei ing in ah, hih dan a sermon ding khawng ahi zongin ah Lai Siangtho ka simsimna panin ah a thulu ding khawng Topa'n hong pia lek tawh kibang e. Pa Suan No phawk mahmah kai ve, hih dan ka ngah ciang. Pa Suan No in ah la ka phuah ding ciang khat veivei a chorus a sak kik hong kipia masa ci. Khatvei ciangin ah a tang masa ding hong kipia masa. Khatvei ciangin a tang tawpna hong kipia masa ci. Hong kipiak dan zong kibang lo. Kei a lian bang pen Lai Siangtho ka simna panin ah ka sermon ding khawng hong kipia hi zaw ahi ve. Tua zong ken Pasian aw dan a ka tuat hi pah. Hih pen Abraham bang ci, Mosi le kamsangte i thu na ngai hen a cih pen kei bang hih bulphuh mahmah ka hi ve. Tua ciangah kigin ni khawng zong thu kong ngaihna sung khawng uh pan zong mate, lungdam ko hi ung ei nupite. No thugen ngaingai mate, ei i tawk khawng kheng zen a om hanga mate. Pasian kammal ballpen khawng i lak vat cih khawng, phone khawng i mekmek pen lai a ki-en hi loin i sermon ding khawng a ki-at pak ahi ve. Cih dan hi na. Ka gennopna ah Pasian hopihna na za nuam hiam? Na zak nop leh hih Lai Siangtho sungah tampi tak om a, Lai Siangtho na sim leh tuni a verse dena Late nambat 119 tang 97 pan 105 ciang, tuni a dena i sim sangin nang guakin thu ngen inla, lungsim takpi tawh sim lecin tuni a na ngah sang zing ciang na ngah zong thupi zaw thei lai ding hi. Tua ahih manin ah, i ut hun hun in ah Pasian tawh ei a kiho theite, Pasian in zong ei hopih a za nuam mahmah, za nuam lua kisa, bang ci hiam cih leh a tapa neihsun tawh kizom dinga palai hong paisak hi ta zen ahi ve. Tua thu pen hih sungah om, tuni a ni thupi i bawlna hih sungah a vekin ah kim, kamsangte i cihna, kamsangte thu sungah zong i Jesu i thu pa. Tua lai-ah tha ka ngah mahmah pen Pasian hopihna a za lian pawl za a thuciam thak sungah Pasian hopihna a za tam lo ding hi. Aman bang ci hiam cih leh a mit mahmah tawh a mupa hi. Paul in maw, a mit mahmah tawh mu, a aw za ngiat, Jesu tawh kiho ngiat ahi ve. Tua pen a Lai Siangtho siamten a genna ah a kiho uh zong pen Aramaic pau tawh kiho hi ci lai ve dena. Hebrew, Greek, Latin, Aramaic i cih dan maw. Tua pen a pau bang pen Aramaic pau tawh kiho hi ci-in ah Lai Siangtho siamten na gen hi. A mit mahmah tawh mu, a mupa hi a, aw za ngiat, a kiho ngiat hi-in ah, tua a mit tawh mu ahih manin ah, a aw za ahih manin ah, Pasian sawlna khempeuh mang hi. Halleluiah. Pasian aw za takpi a, Pasian tawh hoihtakin na kiho takpi a leh ama sawlna khempeuh na mang ding hi. A hiang maw, baih lo ding hi, baih khin lo ding ka cihna, baih khin lo ding hi. Paul i nuntakna ngaihsun tek len cin uh thei pah ding. Pasian aw za, a mit tawh mu, kiho lian, a sawlna khempeuh ah pai, haksatna tampi tak thuak. Van a kah ngei pa hi liang ai ve amah bang. Van kaina, vantung hoihna zong tampi a mu a ciam pa. A hiang amah a pianthak Jesu tawh a kiho ma-in ah Lai Siangtho a sim ngei lo maw? Nak sim ngei lua ei. Lai Siangtho pen kum 12 a phak in ah OT khempeuh, thuciam lui lam khempeuh sim khin. Farisai pa hi ing a kici pa ai ve amah pen. Hebrew mi hi ing, Benjamin suan hi ing, vun ki-atte hi ing, thukham tawh kisai pen kei pen a sit kingkeng hi ing a ci pa ai ve. Lai Siangtho zong a sim mahmah pa hi a, Pasian tawh a kimuh tak ciang a sawlna khempeuh ah pai-in Lai Siangtho thuciam thak 27 lakah bu 13 a gelhkhia pa hi. Pasian aw na za nuam hiam? Pasian aw i zak nop leh Paul bangin ah Lai Siangtho sim ding hang a. Halleluiah. Pasian aw a za dingte lumlum hi cih mate, om khol lo mate. Exercise khawng la zel, tua pan zong hi thei. A tuamtuam pan ci ni, Lai Siangtho simna pan, Pasian min phatna pan, thungetna pan. Ina, tua khit ciangin ah bang hi lai hiam cih leh, Gospel lungdamna thu gena tai tampi a paipa hi. Kumpite mai-ah hangtaka a ding ngampa, pawlpi tampi a phutpa, kum 30 val Pasian a dinga a kipumpiakpa, na lamdang tampi bawl, Cina tampi tak damsak. Tua banah bang hiam cih leh misi nangawn mawte a thosak. A thugen sawt pian hiam? Paren pau tung khawng pan a khete delhsuk a damsak pa. Upate nga nai ngei tuni maw? Khat ve. Upate tawh kiho leh i bus sap lian ding pen tuni siate kua sermon cih en ding. Sise ve mau maw? Tuni zong na sam hak hun a ci nuam hi tai ve. Ya, ka nun nuam hun ah ka pa Hau sermon na Malaysia ci ka nu ngaisakin. Sawt liang se le tua tan veive. Amau bel praise and worship khong bawl lo a sial ngaih huai cianga maw, tua ci thei mah ding e. Ei bel bawl i cianga kisek mahmah ngei. Na lamdang tampi tak bawl, misi nangawn a thosak pa hi a. Tua ahih manin Lai Siangtho it cih tak it in ah Timothy kiangah kam vaikhak a, a tawpna penpen a kam vaikhakna zong bang ci hiam cih leh, Timothy aw, nong pai ciangin ka puan tungsilh hong puak inla, ka laibute zong hong puak in. Ka puan tungsilh hong puak inla, ka laibute zong hong puak in. A diakdiakin i mission siapa Sia Khen kammal, a diakdiakin Sia Khen in hih pan a lak hi inteh maw? A diakdiakin ka savun laibute hong puak in ci-in vaikhak hi. Timothy nihna a lian 4 a neu 12. A diakdiakin cih pen a thupi lua hi ta hi ve maw? Sia Khen zong hong pai a, a diakdiakin a cih nak le i man ding hi ziau. Mate, tentan khawng piakna. Tua ahih manin ah Pasian aw na za nuam hiam? Na zak nop leh den ah i gensuk deuhdauh ahi Paul i nuntakna en a, Paul gamtatna etteh a i om leh Pasian aw i zakna tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho simna tawh Pasian aw zak sawm ding hang a, nisim in ah, Lai Siangtho sim in ah, i thulu om mah bangin ah, nisim i nuntakna an in Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Halleluiah. La sungah bang sa hi a, Topa mite, Topa ate, nang kua mi? Eite Topa mite hi veng, Topa ate hi veng. Na kha a ding huih dik in, thu ngen tawntung in. I nuntakna maw huih kisam mahmah hi. A beisa kum a hong nusiate bang huih kham zo lo, huih dikna a bing lua, huih kikham zo lo a si tampi tak, Pasian nasemte zong i mibih tampi takte om hi. Topan tua huih pen khak thei ziau hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sim a, i kha a ding huih dik in thu ngen ding hang a, na kha a ding an ahi Lai Siangtho sim ding hi hang. Halleluiah. Tua in ah i nisim nuntakna an ahih manin ah tua na sim nak leh na gilkial ngei lo ding a, na kha bah ngei lo ding a, na nuntakna kikhangkhan in nuntak tawntungna, tawntung mun, tawntung mun dong tung kim ciat ding hi hang ci ni in ah, tuni in ah Lai Siangtho ni in ah, Bible Day ni in ah tua teng tawh Pasian kammal a genkhawm hi ni. A za ngai khempeuh Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Nekkhopna lamah ahi zongin ah siapa hun khempeuh ap hi ni leh. Manpha i sa hia guai? Manpha i mat aw. Topan i zak kammalte James Lai Siangtho sungah za napi in ah a zak tawh phasak a pai ziaute pen bang tawh kibang hiam cih leh, man ah kian in ah an mai nit lam thei napi in ah a phiat lote tawh kibang hi ci. Tua ahih tak ciangin ah i zak kammal pen in a nuntakpih zo dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. I mai nit lam i theihna in i mai hong siangsak lo hi. I mai i phiat kul ngiat hi mawk hi. Halleluiah. Lai Siangtho pen sim semsem lehang hong suai semsem hi. Laibu dangte thum vei bang sim khin leng ka simsa hi ci-in eimah mah zong en neu hi hang. Tua khawng no sim pan maw kici in ah, Lai Siangtho pen vial tam a simsimte in sim nuam semsem uh hi. Halleluiah. A kining thei ngiat lo mate, a kilamdang lai. I vekpi in a dingto ni ei, i zak Pasian kammalte tungtawnin ah lungdam ko in a ki-ap ni. I nekkhawm nek ding zong Pasian kammal in hong sawl khua a ne hi hang. A zang hi hang. Jesu in hong it ken ka thei, Lai Siangtho in hong gen zo ci-in ah naupangte in lahsa hi. I diktanna, Lai Siangtho busahpi bu 66 hi in ah, Thukhun Lui le Thukhun Thak pen koi ah kituah hiam cih leh Calvary mual ah kituah hi. Calvary mual pan bang hong luangkhia hiam cih leh a hoih lopi dik hi cihna thuman. Halleluiah. Nang thuman midik misiangtho na hih lam pen, kei midik misiangtho ka hih lam pen, kei le kei le midangte hong teci pansak hi lo in ah, Lai Siangtho in ah nang midik, nang misiangtho, nang pen mihoih hong ci hi. Halleluiah. Tua a umte adingin ah Pasian kammal a neu pen sut khat nangawn lei le van a mangthang zong mangthang lo ding ahih manin, ahi hang ka uppa ka thei hi, amah muanhuai hi. Ama tungah ka piaksa khempeuh kem zo ding hi. USA tuntan bek hi lo, huai pekah tawntung mun dongin aman hong kepsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i upna pen a tom mahmah in gen leng Lai Siangtho i upna bu hi. Tua ahih manin ah tuni-ah i nekkhawm nek ding, midik i tanna, misiangtho i tanna zong, tu zingsang tektek a i Lai Siangtho simna sungah Pasian in nang le kei hong teelna, i sepnate tawh kinga loin, i hihnate tawh kinga lo hi. Roma lian 11, tu zingsang a i simna sungah a neu 6, a teelna ah mite nasepna bulphuh in a teel hi loin, ama dikna hangin a teel hizaw hi. Pasian in mihingte sepna bulphuh a a teel hileh Pasian dikna pen dikna kici thei lo ding hi. I simkhiat a kammal Topa'n tuni-ah i nekkhawm zat nadingin ah, ama kiang bek panah i ngah ama dikna, sepna hangin a teel hileh Pasian dikna pen dikna kici thei lo ding hi ci. Tuni nang le kei i ngah pen Pasian dikna, Khazih hoihna, Khazih kicinna a ngahte hi hang. Halleluiah. Hih nekkhawm i nek simin ah Jesu in tua phawk ding hong deih hi. Singlamteh khiatna, singlamteh i deihna, a sisan manpha in ah na mawhna hong sawp siangthona a phawk kik dingin hong deih hi. Kilawm lopi mah kilawmin hong sanna hong deih hi. Halleluiah. Tuni a i phawk kik ding pen a ninpi mah a dikin a siangtho hong sanna hizaw hi i phawk ding. A kilawm lopi singlamteh in kilawmin hong sanna a phawk kik dingin i Topa hong deih hi. Tua ahih manin ah hih nekkhawm nekna tungtawnin tua banga Topa hong it ahih manin ama adingin, i itte adingin kinungta nuam hi. Tuni a i zak Pasian kammal zong i itpa i Pasian kammal, i itpa i kammal ahih manin ah i itte aw zaza nuam hang a, ngaingai nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nekkhawm nek nadingin i Pasian kammal zaksa teng ei mahmah zong ki-ap in ah lungdam ko khawm ding hang a, tua khit tak ciang upate in hong hawm in ah, i hawm khit tak ciang kituak in sang khawm ding hang. I vekpi in lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Na kammal Lai Siangtho sungah nong it takpi lam nong gen a, aw kilawm lopi kilawmna nong tasansakna, dik lopi diktanna nong piakna, Topa Pasian a hoih lopi hoih a nong sanna, mi siangtho lopi a siangtho a nong sanna, mi hoih a sanna a ngah nong ci hi. Topa Pasian na tua lungdam ung. Tunin Sia Hau tungtawnin na kammal a thupitna, aw na kammal Lai Siangtho mi tampite na sihlawh phial uh a, mi tampite na suplawh zumlawh taleh, kote in tuni na bu 66 ka khut sung vuah keng thei in tawi thei in ah, ka u thunun uh a sim theih ding a nong piak man lungdam ung Topa. Aw tuni a ka zak na kammalte uh Topa Pasian, mimal khat kim sungah Topa, aw nun nakpi zo dingin nangman thupha hong piaksak ta in. Na kammal ka tawitawina uh, na kammal ka simsimna uh, na kammal ka thupisakna zahzah uh Topa, ka innkuan sung, ka bangkua sungah nangman kote hong pahtawi in, hong lamto in, ka mate hong nawtpih na hihnate mimal khat kim hong telsak ta in. Topa Pasian, tuni-in a thakin khatvei kong ki-ap uh hi. Na kammal a dingin hong nungtasak ta in. O Topa Pasian, na kammal tawh kituakin nungta bek hi loin, na kammal mahmah a dingin Topa, mi tampite a ding hong nungtasak ta in. Tuni-a ka zat ding uh nong kam vaikhak zong, Topa, ka pu ka pate nong gen manin, biakna makaite nong vaikhak man, doctrine a om man a zang ka hi kei zaw uh a, nangma la kammal Lai Siangtho sungah kei na hong phawk nadingun hih bangin na zang un nong cih manin ka zang ding uh hi. Kote a dingin singlamteh tungah na thuakna ka phawk uh hi. Kote a dingin zawnna nong thuaksakna ka phawk uh hi. Kote a dingin liamma nong thuaksakna ka phawk uh hi. Aw, tunin ka dam theih nadingun, ka nopsak theih nadingun, nang na pumpi mahmah tawh kote mawhna singlamteh tawh puakhia in ah, aw, kote mawh neipi mah midikin hong simin, mi siangtho in hong simin, mihoih in hong sang Topa, na tungah lungdamna kong ko hi. Tuni hih ka zatkhop ding uh khomun le lenggah tuite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Jesu min tawh ka siansuah uh hi. A zang na ta mimal khat kim a dingin na itna a thakin ka phawkkikna uh suak ta hen. Na liamma hong damna ka ngahna uh suak ta hen. A zawngkhalte in ah Topa, thathak ka ngahna hong suak ta hen. A puk kha, a bah kha ka om uh leh thathak ngahin dingto kikin ka mailam uh ka nawt zawhna hong suaksak kik ta in. Jesu min suangin lungdam takin ka zangkhawm leh nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. kisam lua, in Jesu hong si hi. Pasian Tapa sisan siangtho a hong batna, tua singlamtehna velvel nuam hi. Zawhna minpha ka tut zawh mateng ci-in ah phatna laisak mah bangin, leitungah i lunggulh tampi tak Jesu in ah a pumpi tawh hong thuaksakna hangin ah, a zawnna hangin, a liamma hangin i ngah theih ding thu tampi tak, damna, hauhna, leitungah tampi tak i ngah theih ding om mah hi. Ahi zong ute naute, tuni-in zawhna minphatna ka tut zawh mateng ci. Paul in ah kungdong tai dingin ah eite hong hanthawn in, kei mahmah zong tua kung ka tai hi. I nuntakna mimal khat kim Topa manpha hong sa in, ei phak tantan ah leitungah i dam sungin i sep ding ciatciat hong pia a, Paul mah bangin kungdong i tai dingin ah Topa in hong ngak in, tua kungdong i tun tak ciangin ah a citak, a hoih nasem pa aw, hiah na kham lukhu ding ci-in ah aman hong ngak gige hi. Leitung haksatna, lungkhamna, sinkhamna, i it i ngaihten hong sihsan, hong khen thei. Leitung thu tawh tuate kikhaktan thei lo, ahi zongin i Topa in ama sungah ei a dingin na khempeuh hoih lamin a piangsak pan a geel dimdiamsa hi-in, tua a pha taktak ahi tawntung nuntakna thaman hong piak ni ding tan i tun mateng, leitungah i hutawpna dongin ah i Topa a dingin ah citak takin ah i panmun ciatciat ah, Topa hong koihna mun ciatciat ah Topa a dingin i nuntakna lungtang a khawl matan, citak takin Jesu Khazih a ding i nuntak zawhna Topa in tuni a i zat ding khomun le lenggah tui hong suaksak ta hen. I vekpi in a lungdamna ngaihsun kawmin Jesu phawk kawmin hong khawm ding hangah a hong masasa in ah khomun zang ding hi hang. A hong honna senpi lo zenzen i om a leh i kiangate kiangah huhna kingen ni. Lenggah tui hong leuleu ding hangah hong masasa in ah dawn ding hi hang. Topa Jesu sisan manphatnate phawk kawmin ah zang khawm ni. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan hi. Tua sisan ahi, khutte lamto in huan khan ni. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. I lungnop kimna i Topa Jesu sisan hang bek hi. A mual thei lo, a hing thei lo, a sia thei lo tua san. Calvary Cross a sisan hong luang. Kei a ding aw ka kha damna hi. Ka lungsim pumpi damna hi. Tua sisan ahi khat vei lai. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Amen. Halleluiah. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan, tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Amen. Pulak khawm ni, huan khan khawm ni. Ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross. Halleluiah. Amen. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw ka damna. Tua sisan ahi khat vei lai. Tua sisan kei le ka innkuanpihte damna hi ei. A um mi khempeuhte a ding damna hi ei. O Judah mite, Gentile mite a ding damna hi ei. Mipum mikangte a ding damna hi ei. Oh, halleluiah, amen. Kei a ding aw, kei a ding aw ka damna. Tua si khat vei lai a tawpna dingin. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi, sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Topa, midangte adingin hauhna damna lampi tampi tak om hang, kote adingin, oh, na sisan manpha bek mah hi. Tunin ka damna, ka hauhna, ka suahtakna uh nangma sisan bek ahihna kong huankhan uh hi. Hauhna, damna, nopna, suahtakna ka ngahna uh a leitungah Topa, leitung ka zawhzawhna uh Topa, nangma singlamteh hang bek ahi hi. Tunin nangma tungah lungdamna kong ko phapha uh hi. Na singlamteh hangin lungdamna kong ko hi. Na sisan manpha hangin lungdamna kong ko hi. Kilawm lote uh nong kilawmsakna singlamteh na tuah lungdamna kong ko hi. A hat lote kong hatna uh Topa, na singlamteh hang lungdamna kong ko hi. Tuni-a ka zak uh na kammalte lei-ah mawk kiat loin, na kamah a hawmpi in hong kilehkik lo ding, a deihna sem hamtang ding ci-in na kammalte, na kamciamte Topa a za a ngai mimal khat kim tungah teci hong thu inla, teci pan theihna ka ngah dongun na hong sem ta in. Amen. Tuni-a hong kikhawm zo lo, dam lo zawngkhalte, a diakin a pakhai ahi zongin, Oh Topa Pasian, siamnute nuta, nuhoihnu ahi zongin, thawthawn ahi zongin ah Topa, ka phawk khak loh dam lo zato ah inn a om khate ahi zongin, bek tham lo in ah thong sunga om ka sanggam u le naute uh hi ta leh, a diakin ah Topa thupna sungah ka sanggam uh ahi nu deih ahi zongin ah tate tungah Topa tuni-in nangma nong ompihna limci tak, Kha Siangtho nangma hehnepna limci tak ka ngah theih nadingun, i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sadau nilhna lamlahna kikholhpihna thupha in ah eiteng khempeuh tungah tu le a tawntungin a kizom paisuakin hong om tawntung ta hen. Amen. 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 A lungdam ei guai, Topa'n mimal khat kim thupha hong pia hen aw. Na nung na mai-a na vei na tagahte na len aw, thupha na